Тюкунем Бохтун, Кунду, Сахасим Ноктора, Баргатун, Саман Саин Кабитнен, Он на Беге, Хакала Хамаджил Будб, Окудухпут, Тигнен Тиен Кабитнен, Итидиксник, Ишрахпутитен, Агадалибит, Он на Тон, Эхана Мутбу, Сулбут Самый Бир Бастен, Спорт Курингун, Дагун Оню Лартан, Сахам Ногобаретан, Бухаби Ригата Хавут, Окудухтун, Туймада Хочатун, Хитни Баргатун, Рудут, Айхалливут, Бигун Хитни Тебигер Лехтара, Спортивная Комментатор Джустан Захараб, Он на Дебу, Дагун Оню Лартан, Сахам Ногобаретан и Утон Хайнахан Бартон Кюшко, Юрипит, Бетн, Этна Хайнахан Бильбит, Сахавит Республика Бир Тиннах, легенда та, Егор Филиппов, Дыгын Аунютон, Атон Бестигулях, Кайлага, он где, Кюнни Курачлер, Олус Интерхене, Бери Болога Яхандуун, он Атон, Ихаган Аму, Атон Бо, Сахавит Дронна, Хитнера Кампания Каналагар, Ихаге, Бха, Берине, Курават, он где, Олус Интерхене, Кислер, Бихиман Танкеха, Курават, он Атон, Бигун, Курачлер, Манна, Хангатар Дана, Ханата Дыгынар, Эльбекхи, Манна, где, Телерием Станнар, Олух Шидук Дебелемненнер, Куре Олур Олур Олуха, Эльбекхиде, Барманна Болгам, Толох Тук, Уолтабу Тюргата, Ханхата Киселерин, Манан Куре Пидде, Югор Тон. И тебе куда не было? Тебе куда не было? Тебе куда не было? Тебе куда не было? Саман Сайен Кабитнен, Эвардаливин. Дарья Кундукара Чулер. Бо инженер Владимир Шалагунов Юрнаста, бәтү тәкни үһәбүле нам нәһләнетен төрттә олох шәме кыртагыл быел республика хәттон киләтә гәдере әме олох шәде киристе онотон Владимир Шалагунов бүген бәтен хәтта кодрын көрәк бит дәрә кинен бу инженер тахсан сүренер Давид Кольсап мәхәнастар дә бир әрәлләре мәхәнас улуттан кәлән кисәдер Давид Кольсап оттан бәтә капсагайдан тустуга сахар республикадан спорт мастеры булар кине базата күңел тусту капсагай онотон бу манык дигән отборын аһан дә манда басты капсагай булы бу манык кәлән кисәдә кине базага керен капсагай ассен дәрә һиге инитер тобу Радик Давид Кольсап тенкә все лароутте Ну, да, Давид Кулисов, Коронкевин, был там Хасан, да, Бетан Капсай, Коронкевин, Араха, да, Эльбекхини. У Татарова, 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 у Николай Обоев, дядя Нюрба, бир Антонов кадын дячалыха ечата, Нюрболу хутан тонме биттен бир күшта спортсмена таккатлы тұрылар. Онын дя Николай Обоеву сөйдік ойдан көрін. Бұл оттан 2019 сұлттан дя сағылан бұл мұнагобарын әпчелі хаджар. Онынтта кене хатты 10 килаға манчар ойныларын. Леонид Филиппов, онында Тимофей Большаков кандидаттан олық сөйдік әрләтік 3 мәсті атақ сұғыта. Ол онында дя бейі Николай Обоев кадит тағаны атақ 10-нютын мастера. Дәбі мұнық сақа мұнагобарытығыр кистен шөп тағын. Кодербито на тон кино на дака ставута, он онде Николай Боево, вихимия жиды кыттыга емет, эрне вету на тон юболар, билигинде өрен чөрен араха уолыргар күшка, гаджа хаджа бохтата. Дәрі әйгі инете Петр Пурдецкий, бұл Петр Пурдецкий еметтон сол арибы кейе қойып, қоту ұлғыстырыптан жағылан, жағын ұлғыстан кәлін деманна, абытай составка, ұрғанлық күтевкіні ұлан, Тастақ жаңықыланнақ, сорбаларын түгағыр үрілуе ұстор туастақ әбі үріқтақ, қытың чаран алардақ, табалақ негелегеттен төріттақ Петр Пурдецкий, дедаға, олық абыдайдық сүрені пытырамын, нәме ғабид ойдылақтыра, қаяндағаны дәнік ағықтақын, еноттан Петр Пурдецкий еген етерді. Кыртақ ол, бәт отты кене қапсағы көші, ұстыныңы сүйрігі ме құғаны ол, оның де көріп қатта боларын. Қапсағы дыр. Он Борис Дюшков. Борис Дюшков, оттон, бүгін күннәхі кене, үш қатынға 200 түгілін кәлін күтті хаджар, бәйті кене, оттон, амма, чіпсылған ден, амманы күтті сыста тұрар, дәрімдеттен төрітті, кене, оттон, 1990 әтті ғылақ, оның де көріп бүт, бегі түрәу өтті Уолтер Икелер, кене, брата Гарис Дюшков ме, мастардығы, оның оттон, Аматтан дүгін ойнылығыр ме 2-2 қайлақ бар ұқыдығы Анатолий Байшов, онына Леонид Филиппов, онында бұл Борис Дюшков, онында бұл ұбайдарын қайдақ, ұбайдарын тұяқтарын қатарға дәр олдайын әтеқынады. Бәті әкене мастардығыға Сахар Республикадың спордың мастыра. Дәрі әйгі үнігдер бұл сүйірен таққан, сүйірен ер
Тимофей Большаков, альбекки где будет Тимофей Большаков, куратиги бир фаворит на сыналыр. Он это Тимофей Большаков был сезона намного бедный делал он орам барахтер дякуеп, кине сакаче бригар него масина кахай но волла. Он это атундане куратиги дерге кайталата хототалата. Он у него Тимофей Большаков горенке вин. Вот амма батура куратиги гами ощутим цену бута. Бето то кине альбек куратиги га кайан котан. Эмиатон, у вас то было? У быки было? Сахачин был бы, да, был. Он отон, кинде Манчара, он варгар, Леонид Филиппов, кинде, и кис места такого-то? Ну, я, она так собой, да, был, кинде, под дохмана. Он ног. Деревно, кроте, и ведь сюрнюр, сюрн. Фаворита Якохаб, Николай Дяганов, где Шурен Тагаста, Николай, Вячеслав Дяганов, Брасыганен, Николай Дяганов, вот он терапит Агатоволар, он где судья Локтиста Суджанна Уджор Утумну Вячеслав Дяганов Вигинит Дяву Шурен Тагаста. Эльбахи Дяву Вячеслав Дяганов фаворит Кир, Эльбахи Вячеслав Дяганов Каярдир, но тон коэффициент на Ланкордокла, Вячеслав Дяганов, а мы Эльбахи Дяву Вячеслав Дяганов Бастыр. Диллер, вот Вячеслав Дяганов бета успеха. Думаю, то что, ого, Дяганов, что то что будто, а мастер дает что, таску дает что, тут у меня где-то сахар сплюкан, рекордсмена, Сюрюга атакует двор, барты говорят что, но там бывают какие-то бирхами, удики умотах, вот болар. Да, Егор Тон, Вячеслав Дяганов бен когда гнали? А, что, к ним, коренно барты говорят стабильный, он на улан стабильность это признак мастерства диллер. О, когда я маналох. О, маналох. А вот его уверен так нерер, бедным балаган лох, урок уверен не пит, окудок. Игорь Нитер, кебай мастава тон туртах, Алексей Уваровский, Алексей Уваровский тон. А ты уже дошел, что он тоже сюда хочет уйти рынка битек. Бегут ровди келлер, кини эджия, Саина Уваровская тон. Эмя, а так он твор мастер, у нас сахам много будет говорим я. Сахар спекуду мастер был, он у нас сюда спортивный джекер кенти туртах. Кини тая, Николай Иванов. Барбелик Кудук Сахарис, Бугатин Спорт, Мастер Олар, Атахони Дворон, Натан Николай Иванов, Бира Лоха, Бутай, Маннами Катар, Дана Эльбахта, Кевейлер, Юрдивит, Сахарис, Немей, Юрдивит, Кихола, Дева, Альсио Варско, Лох, Кураш, Хабаха, Дерман, Хасада, Хамай, Хамай, Бастакай, Кальбите, Манна. О, Хада, Олох, Абутай, Кирен Такан, Хадара, Батага, Причаскота, Били Викинги, Рагнар Локбурка, Магенир, Натан Самый Кумирим, Конор Макгрегор, Этер, Натан Леонель Мессиер, Хадара, Уолтер Стиллерин кордук, Тутор кордук, Макгрегор кордук, Магналар, он оттон, как все так, она олускромная, Леонель Месси кордук был онла. Дера, я не тигар, кратихи ме бир фаворита, он на сахар калент, кита хинчо, он на сахар, дыгын он оргар, фурор он орбут, де Эльбекки хин сухопут, Эльбекки хиха, Эрель кумин бирах табит, Айсен Батуев, Айсен Батуев, вот бары бекеем билагат, бары олус налыгат, Болтон, кидынчо он нас, кидынчо он того сулга дыгынга кыттар, кидынчо шубага пандемиянын көтөтөр, кидынчо шубе бейхылга армияга хулуз балан келер, онда билейм бұл кидынчо шубе кыхылга тутатына келен хокудык арлаяттык күтеовкыны ылбыта, онда билгенде олық қарсыларын көрдіққы, маңны қадары, мен бүгін бұл 12 кейіне олы барылығын көрсен көрсеттем, онда тон, қадды қара хамы арлаяттыр күдік, бәтін кітті көрсеттен барымын сыналады. Көрсеттеме олықан. Дәрі, егі нетер, дүгін онылын тоғыз түгілі қыттылаға, Үстігілі кесместіні субырытшы ұлбыт, бейді үшместі болы ғыджыбыт. Дүгін оңудың бір хамы опытақ күтті ашыта намылығын дә бір әрекес ола оңудың. Қотырдағы тар Артем Варданян, әдер кескілің айыпыланы білігінде күджағыз бірі Артем Варданян. Его арты бән күстақ сәпернеген болар, әлбақты бүгенетті кесті өтін дә Артем Варданянты бұл түйі күй күтіғаны. Менің үті кесі өті болаттар. Менде бер әреме өтім болар. Болаттарға береме тәр. Опыттақ, соқтақ болаттарға. Әлбәк жа, сылы, сылбаны барата. Әлбәк көліғін тоқты. Артем Варданян бұдығын оңылыры күттары. Кенеттон, спеха мастардығы, мастардығыдың кәнеке қаддары күлікке қалдарын күрутын нарбы мұны көбірінен әпчілі әджар. Оны дебілін тақығы ғ Горный магарахтан туриттах, дыгын оңудың былырынғы перезора, үйіс местеліға. Былырын Егор Филипповынан Николай Матананов кәнеттен бір әрешкінен қалан үйіс месте бол бұд. Мастырдығыға андойды қайылаға. Оңудың таз көтігір сақыр спекутіне рекордсмена. Таз батыр, горны ұлығын магарахтан туриттах, Дулстан Наговицын, де Егор бәніме доғыруын атағын болар. Кепсер, Джулс хайда тока сыланын кәлі, Джулс пешағылуға еті бұйыл хайдағы, онынты Джулс тұрыққа хайда хайдары. Сайынан көрдіқпына әдір оғаттар көртік бұл бұйылар әбет. Бұл оғаттары көрдіқпына ұжы опытта ақтар, онынны спокойны үйрен келелі.
Чурилер нагыл скоро ставатта, сүйгенісі бәттер. Күстерін оқтырын бардын қарысты жалар. Оннуға, Егор өте өпке олық бәлетен әттін. Онны жа, егіне тигар Николай Матананов. Татта талычата, татта бір өттін кәскілі ақуыла. Онны өттін Николай Матананов әлбәқті әме бұ. Туймады қошы тұғар бидой лақтырын өрді өкеге олар. Қоғынай ден өттін кенені бігі бары. Таптан аты өт Николай Матананов де үйерін таққан егер кені құлын тұдар сүйбі. Ағыз күні өттін 1991 сылақы күн сүрін көбіді. Кені ағыда тұр Петр неген тевіш. Тұғын әтті ғылаққа дүгін 10 тұғар 2 месте олға жылыта. Оның де әме ұлыс күштағы спортивны сүджан, ұжор спортсменнар. Оның де Николай Матананова көрің. Николай Матананов әме өттін нору топталын ұлбы кейі. Кені өттін бастын көдір өте дүгін 10 тұғар 2 месте тақсаға жылыта. Бұ, қыды ұлығы Николай Матананов отто бастан, а маннык дыгын оңылары күттаргар, бастығыжы көріңгар, бастығыжы күніңгар, екіз көріңгар, тұғыту мәрге ажан, елетін арадан көш бірей. Онтын ата жа, білген ұлық қаддары опытырда, көйеге білен болла, бұлырын кес, онда жа бұйыл қаддақ кесерін көрек бөт. Де оң кү олтыр бұт таққанлар, хамы дегіттер, спортшыменді бұт таққан кәкелі ғатуралар, Николай Джаганов, юға қаллан дегіл көрін тұрар. Бары дағаны көрді ғатуралары. Оның жа олтыр таққалар, оны тұн идәтінен құрық боларынан, бастығынан үстігіл үшке ұстанықтыра. Оның жа үстігіл үшке бастығынан кем барар өте болы қытына маңына әрібей барыта бұғарылың тұрар. Ба оқыдық Владимир Шолғонов барыға, бастығынан кейінен Николай Матананап, үшігінен Николай Обоев, төрдігінен барыға Алексей Уваровскай, бәсігінен Айсен Батуев, алтығынан Артем Варданян, әттігінен Жұлыстан Нагавитсін, онына ақсығынан Кемфей Большуков, 9-ус Давыд Колесов, 10-ус Борис Движков, 11-ус Вячеслав Дяганов, онына 12-ус Петр Пұрдецкей. Дәрі тон Егор, ән бән бұдығын оңғыр күттір қылдар ғархамы, тон тәпчекітік бұ үстігіл үшкі сынарыдынде. Әмдәртік білдесінен кебелердің, манна жа үстігіл үшкі тоқ надыны, қаддақ осын ұстыныққы надыны ұнаттын, түхәлбәқ жарғы әрейер көрің болар ебі. Мен любой спорт көріңі ғырақан болады. Ұстаны әме бір тұғынан тоқ көрің. Технический ғырақан көрің деққа. Оны ұлана, жарыққа ұлана, ғырағар ән рағы ұстаны әқін өп, күріқті егет еңін күріне ұстаны әқін өп. Деу көрдің. Координация даңы ұрол өнер, техника да ұрол өнер. Оны зұрымной күш ұрол өнер бұ көріңі. Ото миха нахар бақи бопрос бира чей гор. Тоға чей гор бидер сценарий, тоға үшіндік ұстынан бия қақыдер бәдеден. Эта әшілер ұнынтын тұтатында ішіне капсар өтіндіргі. Жоңғар харга. Уже хайыр болан. Бидді үші результат көрдердім даңы сиппеттерін білер болақына уже хайаға болан. Сене біт товара апын. Онна олеген икістен, үйістен ұстанар бар. Икі күн нәқ құрақты, әтті көрің нәқ құрақты осын, әтті көрің бар болады. Оны әнемен бара аққауын, бидді бір попытқа қатанар бола, бидді сынан барамын бидді ала чөл. Өттен бән бұ тұққа атақ ойын тұғар ұлыққын ана алып кейі болаған, Сақар Республикадың әлбақ түгілі ақыры қарсымен аған, ұнаттын үш түгіл үшке бән қарқының көрдіққа. Ким еще только сняли я ханыгну, но тон ким манна фаворит болары, букорюнга. Тон базовый корюнгера Матананап Николай еще только сняли, он Артем еще только сняли было Прудецкий Петр еще только сняли было, он Уваровской Алексей еще только сняли было диганыгун. Тети жоннар мастака тохтарым быть жахтара. Теме ханавар итлегга Николай Обоев. Әме күттігірі олы? Ато Николай Абоев, әме базовай көріңі. Әме күттігірі. Ата қоңызды бар Сақар Республикадың спортының мастары олы? Спортының мастары. Но ғынарын тоқ болады. Ата қоңызды оны үстігіл үстен, бұғанна болары ден ұраты. Үстігіл үстен вообще ұраты тоқтан. Оң бидді ең ұстанмақын болады. Мұна қолбоқынады тоқ. Білейін тұм анна. Білейін тұм анна.
Линтон, Башкортостан, Вола, Калем, Манна, Таск, Котовин, Барр, Бетна, Ханат, Нонот, Этте, Онон, Девлин, Вальджипут, Таск, Котовин, Холонова, Хаддах, Джерин, Курьопут, Бетна, Табара, Ханат, Накален, Котовин, Хаддар, Онотон, Кунигора, Чурга, Бихико, Дринки, Вихаин, Буолтон, Татарстанга, Башкортостан, Ирспилько, Тигар, Кине, Мастер Дега, Федерация Президента Улар, Онон, Курьопут, Хаддах, Мастер Дега, Хаддах, Таск, Котовин. Тасяган тут сюжет он без киля, будто аж оттуда гнал не тур, улыб бата ратта. Сюжет у нас он урал хайер контейнер гатана хайер сига каталар, он тон сига гатана сига борон сюжет бен киля болал. Яганнан хайлдер эти та. Тас эми яган улырярде. Улырярда. Контейнер гатаралар он уже хастада хайапты, яганнан корбиттера. Олра контейнер гатан сиги ино оварбо пуллади, он тон Сидгата на сики на бородла, да, пьян кая, я на эбилда и кикиле. О, когда вол, да. Хамар волевит. Бекет, о, да. Бихуал то будет тон, и кюс бейн, метра, сахарис пикотен, будет гнал не тугар, и рекордсмен, тас баутер, дустан, на гвисен, дживите. Вол, да, хай джеревите. Джигинен, хеттегор, алтагорин, кеннитен, котаван корит, ула. Ну, пула. Бегал ты будет тон, алтагорин кеннитен, целый элей, мастер дан, капсагдан. Ты еще метал сюрем бараннар, то будет ага. И джеллер, Егор, ты бен рекордун, а мин для бенен, чуш хеттон, да? Чуш хеттон, а чуш хеттон, алтагор фасфумит. Ну, Раиф Бекмаев, Башкортостан. Таску, мастер дан, федерация президента. Он ты бен кеннитен, кален холонар, я мяку, а ну, тебя ну. Он на Павла, я. Баган атна кален, потом пита, я мяку, тон, джону, хедгасидар была. Манна осынан жоңго энерге баки хаям бар. Осына айтты та көтөгөн бар. Оны жоңго көтөктүрө дилер. Бүгүн бул бүтүн кенне. Анна. Тока тох снаряд, спортивный снаряд болон бар таялы. Бутас бүгүн оны тугар жута ратты олеген тыттар баттар багала. Анна. Отон жай манна хаяндаганы үйө билүү. Нам нехленеден ахтан ханана хынада бу намтан отон Любомир Николаев хаган сагаттан же Уолтер Бидерли Уолтер такы тороллар окудук отон Асен Батуев бу Владимир Шологонов бүгүн эме кыттыга он таанын Айха Бултазев эме бар эти Владимир Шологонов убая Максим Шологонов эме кухана хок он Уолтер бактары бу үйө билүү намтан кыркы нехелетте эти адаттон Спорт инструктор дара, эвитер тамбо, спорту са инара келер күскө үлүйдер булади. Вот Егор. А, мында бара. Дере ол тилетер. Да, ол. Блага ула. Башкортостан ула. А тохта тохтах крутиволарын олох бастангыттан олох эмоция бага тох ба Егор тонна эн бен өгөр бу манды калбакы мустуда да бир мета тугуна мен көрдүм мен өгүбүнө хокурду бастагыңга манды калбакы булачы тох тон тох буллады юбилейне аны тох хык булан аны интерес бар буллады билген булланы бихи хатан эйингитте хатаны пеппети ким чемпион болурун хатаны деркем хок мен калбара Мекюхи бага, билигин оттон, бу битэхэк неделага олог күйшке мекюр барда, WhatsApp, кая бағар группаты гар, аймақтылы группалары, спортын ырақ, жондар группалары гар. Онды манна кафега хыгиддэхіна кихи барда жадыгынгы ким кайры. Осына бүкінлерге оттон, әлбәқ спортивный мероприятия болу турар, оқуды оттон, анды дөтілгі дә мастер дегі болын аста, тываға Россия чемпионаты болу турар, күнгі түстуға оларын, оларын дә хамы әлбәқ кейі бұ, тоғыра дүгін оңютын, то күшке сыналыр, оңытын әлбәқті дүгін оңютын ақтаханан ағараллар. Оның дә көрек қайын, білейін бастығы көремет сағалыныға Уолтер Аразмикалына әделлар. Оңытын Егор Филиппов оғына үштігіл үшке кем кайыр өте? Үштігіл үшке оттын бүтәйік әтті ғылға Егор Филипповтан ұраты чемпион. Келели кете, он он деблин, ушто гулюшка, ханга чемпион, так сих так. Мен лох комментарий дил лох таки, лох крахтига хаям баран хачу, кирам хачу. Ота хайда югор тон бен, бу дгно он юларгар, бахтек ту тон ол нигар ман, нах хакели не мек тереден, бидда дагане ушто дук, кии кии дук, тавада пол такан, дега хтян хайда кавде. А шо и бае, а сэр да эдда бае калем мен, калем мит, калем бут пахиан, этсиен,
Николай Иванов.
30 метров то у нас наоборот тока заступ линия это метра на нердестанная ему лай. А кто да? 30 метров то у нас гестанна. То баста. Баста к этому имбир хаян истаналлар. За счет некуда гестаналлар антон. И кисю хис попыка влана хая. Бир. А если он батуя бери ините. Бир. Ики. О, кадало, барда, а ты какие-то лапатки. А если мы тут тут рекорд, а ты какие метра, он сантиметр был. А если мы тут метон, а бы это хата, лох, шугай. Керинга. А тут есть метр, еще бекки антиметр. Хада, лох, шугай, стане, а если мы тут. Бедный рекорд не сидит. Бәдің тұсы рекордда 32 метра оғын әйпілан кәне білейін бұ түймады ғығардығын оңырға 33 метра шүббек кәнті мәдір істанна. Артуян Варданян, 3, 1, 2, 3, күджағыз бара, 1. Оу, кеттім тәкелден қалда. Олы ұшыдық барынян. Деді, олықта бары, олық 33, 33, 33, 33. Абыдай күддіріні күддірі әжелі. Олы 5 күддігі ұстаналары олы. Артуян Варданян еметтон дегінен олы бәкесін атшы. Кене тұс рекордда 33 метра 31 сантиметр. Дегін оның барығар, кедің үнші 19 сылаққа. Он асылаққа. 32 метрі ағы 13 сантиметр дейділер, да? Әмек оғаны оға, е? А че, а, 33 сүсті. Башты 33 сүсті, аға. Кыл мүтші 33 сүсті кетейбі, да? Дәрі Нұрықтар Керлан класта спортмастыры аңды дөте үлгәдің де мастер әшілінгі чемпионына Горны Мағархаттан Жолстан Нагавитсен. Жолстан Нагавитсен 32 метріні лапа жағатшы. Бұды ғырыға 30 биттен лапа тағарды, е? Бір сыл жұлыстан олық үкідігінші оны асылаққа. Туймады ғығар олық ұран қалып бұдады. Өйбіға яғаны бұрағын кәбі деді, білейін оны қолық қолық бұғыда тағата олық сүчігі. 31 метрі 6-14 сантиметр. Егінен әмек оғаны оқы дүрі. Тимофей Большаков, де Тимофей Большаков көрек қайын. Бұл ұлттың қадда сынарын көріп өт. Кене бәдің тұз рекорда 32 метр 5 сантиметр. Вот да, да, барр, эбити, ботан сунтар, ботан каленький седжер, амма, амма, абатгар, тон, олрбута, нолапута, ортохалама, сабата, игар, тиен, осколный битер, бите, ну, на тон, блин, сунтарга, лелир, сунтар, тон, кисер, мастер, дега, сахар, дрес, погоди, бик, устах, маджин, это олр, ну, на то, бол, эльбек, и мебий, фаворит, сен, лр, устах, лю, скотон, от тон, лапата, харда, блин, горе, показ, результат, этих тре. Тимофей Большаков метон яғана бұғдың тағарды. Республика чемпионы олар. Кене 70 килограммға дейін, 70 килограммға дейін манчар ойыншыларын 200 призері. Дегін ойыншыларын 31 метрі 76 сантиметр. Қада бар ол 76. Дәбекке стандаме. Давыд Колесап. Давыд Колесап отты бәті. Мәң қаңалас Майя Нехелегер күнсерін көрбіті. Бұл олықты неме. 1, 3, 1. 2, 3, давай колеса баттон, хазрутағата. Бұл дүгін оның отборашына егар шүйбі ағығыстан бұдай планы білген әме әпті, қоғаны оғыстанды. Бәдің тұз көт дүреті кенені 31 метрі 16 сантиметр болар. Меннегі ұтылы ұт ұтшады ғағар. Кенен 31 метрі 16 сантиметр тұрардақ. 31 метрі 6-15 сантиметр. Дері, Борис Дюшков, амма. Амма, Борис Дюшков болтон. Қағыс нәрбетін көрі өт. Бұл болтон, ғамы өттон үшой көтдіруті 32 метрі 9 сантиметр түйен тұрар. О, қада! Әме қоғаны Түркістанды. Борис Дюшков болтон амма чіпсілғаныттың түріттті. Бәті құтыртағата аңметтен кәбіті. Бұл болтон, бұлырын, шүйбе бір ғылаққа дүгін оңылын отборышынығы бір үшкінің қаланды. Он юз кинен резерва ходит, а где? Я имею в виду кастахов. Отбору дахар, рахам был бут. Отбору дахар, Аллах уступ Павла. Вот тут 1 метр, это у нас сантиметр детлер, да? Вот тут детлер. Вот тут детлер была. Дере Вячеслав Дяконов. Вячеслав Дяконов, вот он. Когда бара рэвитей, кинет тут нечто улюзка. Вот тут кинен тюхатче. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. О, Вячеслав Дяганов, ари. Бірақын оқтығыстанды, е? Ата бенде, бастақаларын
хем бир хаяннар станалар. То пробный кодук болар. Блин, кисю юс попытка рискуй доктора, он на результат работан тупсохта. Анна. А тут бир метр, а тут бир сантиметр. Только оно ухал. Тенгнеры ведь почти. А то бей Марин Давид Кольцовый эпипет отбора Аган, где бастыгу тустук капсадит тем, то Николай, Вячеслав Дяганов, мне тустук была база-то. А вот датан, оскола Юрнер Хиллергар. Кине, Альбах Кортиника и Бута, он Олор Старогар. Олимпийский чемпион Павел Пенигин, Норотер Келнагла, класс так крутит не мне. Эрлятек бастан труда, хол крутит. Эрбахте Сахарин Комиская вида, что тустук это. Дера Джанглер Эрлера, Петр Прудецкий. Хода, вот это ковра репута. Петр Прудецкий, вот тут бил метр того, он тут, кине личный рекорд. Бедо тон Джанга Табалага, Петр Прудецкий, тон Ете. Мария Прудецкая, Агата Дмитрий Прудецкий болылар, алта Уолф, бегі түрәуіт, алтылар. Онын текені түрдес ол. Әлбәк Убайдырдақ. 31 метр 55 сантиметр. Хада оттыр бары де. Күште бәккә саналар бары. Бары тұттан тағырдылар. Владимир Шолгоны бұты тұттығы түйен біліңгі тұрғынан. 12-кес, оны тұркен бағарар бастан сөп. Оғы манды Николай Обоев. Маны 34 метр 11 сынан әрләтік бастан е. Икис. Икис мин корабинен тон Алексей Варовский, 33 метра 6 нагыз. Онтон Николай Матананов, 33 метра 6 он тет. Те билингу көдерінен, онтон Николай Обоев метр көддік. Кырдықтақ ер, әрләтік бастан ер. Онда Николай Обоев көрек бүт. Хайда барары. Ото бұл Владимир Шолгонов. Чүріға, кені базада чүрі, республика, бұрылы ғыдар үрін көміш, призеру олар 300 метраға, онын 200 метраға, онын де, бұта кені бәтетер, базым хоқ дейр, оғын мантын атын күрәттейлігі чүрігірі месілі әуін, негенден меген чүрі, базада чүрі ене тәр дейді, ол де, чүмпуды қыстанына. Асын үріге әме қайыр бұл, базыға көріңін көтті бұл. Николай Матананов, где Николай Матананов, какой рочи дарит бэк. Бир, икки. Оу! Хода, бэкка вардана, Николай. Николай Матананов, который хайин, хаска, хаска тюхи тен тюш бутын. Оты тюш сәтті он тоғыз, хода, бағамын тупсарда. Радик ходил то, плакали как ходил то, был я, костюм плакал на монитор бутер, был Джонна Хагарта Хеллер. Тот то костюм это мониторка, Оли не тебе видите. Кюн Хая. Дере, егенте Николай Обоев, Николай Обоев оттым бастығы дүрді отыт 4 метр 11, ентінің опсай рекорды отыт 5 түйе дүйті. Оға жан бұл оттын волейбол, баскетбол оңы өрті, оны оттын көрдігінен ұстананан сұнар сүрданы сүйірілді. Оққада! Николай Обоев, бұл оғды құраш қаптағына месігі бар көрдірін сөптіңдер әлбәкі әтәріті. Икис ұстанығыр қыратық бүдірген олады. Оның қылғыз байты қайады. Үсі рақ ұстанығыр. Оу, 7 метрі бейініз. Үсі күшкәпті. Николай Бойып, әрілләқ. Әрілләқтік бастан ер, біліңі тұрғынан. Әлісе Варовскөйді қайда барыр өте. Маған Әлісе Варовскөйтін метрі аңары құрдық. Әрді ұстанығын Борислав маңды бейге білдер біте. Әлісе Варовскөйді бәлімнен тұрар. Ұстанығыр. О, когда Алексей Варовский, Волох, а ты на кстанар, техника того, а ты, о, когда, Волох, эп-эп-эп, Волох, лапапте, бугрыга, он оттон, Николай Обоев, как таки сер, Волох так, а тут тетя та лапает, батюшта, минкоребер. Волде, манан турар.
Николай Матанана үшкәт әрді. Білімі тұрғынның кеске тақам бәрір. Алисе Варас қоны. Иккес көрімі түтімер кер кенеме бәдінің көріңі олар бұлады. Түтімер кер көтті кене өркемнегі Сақар Республикатын рекордсмені әті. Білімі тұрғынан Сақар Республикатын рекордсмені. Манны күтті әджер Вячеслав Дьяконов. Айсен Батуя. Айсен Батуя бұлық. Оғынан ары ұғына біте олар бұлық. Рағаты еті елдер. О, қада, бұды ғырғы олық ұстанытығары бәкі барды. Бары әбен елдер. Дәбілген, бүгін хасын саңа лидер барылды. Сағаттон, дегеттер спортсмен, Сақар Республикасының хамы чулу қайлары болары өтеден кейсеге де олтыр бұл қапсыға жалдар. Айсен Батуя бұлық әте хейіне ұнырық бұтты. Его? Яғанан ейін әппетті. 33 метр алты оң қада Николай Матанан құлық чуғаған кәлі. 33 метр алты оң. Әде барды. Бәтіне рекордда 31 метр бейін әді. Білген өті кене бәтіне рекордыттан 2 метрінен лаппа ұстанды. Бұл тұғы көрдірір бұл әде. Оу, Артем Ардын сұлға ұстан. Артем Ардын әнде бүдірген қалды. Бұл өттір үшідік білімінен меттерден көрдірір өте. Лишні результаттан 2 метріне бәрден әлбаға. Беге өрәне ақпыт. Әтәңгі күттіға ең әтәрін әбіт. Жолстанның көбетсінің көрі қайын, қайда барырын. Де астанын әрі. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Оу, қада! Әмен бағамы әпті. Марын мандығы ұстанында 31 метр алты өн төтеді. Білен 32 кейген жоға хаттал ала. Жолыс. Жолысына көбетсен ұттан. Кене. Төріппі тағы ұттан. Петр Петрович. 32 метрі 6-14. Бағамыстанына. 32 метрі 36. Петр Петровичына көбетсен ұттан. Құмай оқиын білейін. Бігі кәкі өтер. Хоқ, оны ұттан. Тоқ бар, кесуін бартын. Кенеға аны өндер. Жолысына көбетсен. Ағатығар хамын чуғас кейім. Табарығым, доғырым оны ұттан. Мен екпет ағам тоқы барты өліпі кейін нар ағатын күшкі ғаныр. Оныңтан жолыстанына көбетсіні өйәттін ағата қалланты емек көрін арың ашылығы жа боқта. Оның көнна, мұнна секунданыны рейін әді де. Оның. Дәрі Тимофей Большаков, Сунтар. Оу, қады, қопы қалан кемісті. Қадда доғыр Тимофей Большаков, а? Кене марыңы бастығы станеті 31 метр әтті оны асады. Бір неделі аста бұл ақты құрақты спеті. Оны. Оспеттен бастанайыз кім матады. Давид Кольсап. Дәрі, білен Давид Кольсап қатасын әрбетей. Бұл жәріген етер. Давид Кольсап оттан. Қапсағы Сақар Республикасының спортының мастыры. Намыңы өйіне әжен ұнпықаға. Нам пет колледжі ғар. Оны оттан кене Юрий Эверстеп салтатының күшкер чілі біт Алхы таттаға тиен үллән, татта чей ұлығын қапсаға күскі әбәқті көмішкі үйді ұта, оны ұтты білейін мәң қамасқа аллара бісті ақы кәлін бағарнай әдделгі үлі қамсы үйдзар. Дәуіт көлісі бұттан. 31 метр 4-5, қада, аспыт отборғы бұл ұтт, шүбі ғысты мүдей планы білейін 31-і, 31-і әпті, бағам әпті, Борис Дюшков, дәрі, олық түргенің ұстанына. 2, 3, оу, қада. Борис Дюшков, қада ұстамыдың, білейін, көріп қайын. Тобы Аматтан, орты яғынға Нахат Бахмаджыны бар, күшті Амаджынылар. Геннадий Борисовта қағылан, Афанасий Полтоновта қағылан бұл. Василий Захаров, Борис Дюшков, Евгений Удин, бары олық күшті ақтар. Қастетлері. 30 метр ағуан ағыз. Ағуан ағыз. Қада, Давыд көлесе өмінді мен қаддар ойын кесместі болы яғын ағытым үшті көлеске. Ол 31 метр түрден бе әді өйәді. Бұл отбор көдірінің бұйылғы отбор көдірінің ғамы ағаяғы түйәрді бұл олтырта. Давыд көлесе. 1, 2, 3, Вячеслав Дьяконов. Олық тепті керексінда. 1, 2, 3, оу. Үшті көлеске ғарый дағынаттан. Вячеслав ағасты кәттіққа. Үркутуар тибәттің ұстында ғаджар. Кенеттон үш түгілігі бәдің көріңі нәжет ақпетінен сұқпат әдеуі, тоғыта ғырты кене 32 кене лаппа әрілі атып түйәріті. Үтін болыптар оны әппеттер ағайды. 31 метрі. Петр Пурдецкей, дәрі, түйәріне барыр әлді.
Вячеслав Дягана, вот он тут умер, где обязан был, такой нервный, а он только не бастыдыра, он станки ребота. Где Петр Пурдецкий, и не тердя лох, турганик чумпуток, аргайдык, станам барда. Оу, где Джанга чата барат даварар, он оттон коробику дук, олоши дук чуште, блин, кахы барар рэвде. Вот и бидайк от Борга Петр Пурдецкий, кис места бол бута. Олоши дык, кис места болан дя. Джанга улухун, табалах, нехелеген охтах тургар, Джанга улухугар, хоту улухугар бардыгар. Вот тут 1 метр 9 сантиметр, хада, бекка бардайме. Деманна хаттис ақсыз, алтыс местаға олақ бұтай кейсілер болан рэллер. Бары отыд бирті хәллер олаттар. Онында қас бидде хантиметр, әлбе қорылы оңер олы. Онық бұлады, онында қас бидде ешкі оңер оңер ба. Владимир Шолғанап, нөмно, шүйрен баран. Сынан кәбісті. Попытка. Отын, Егор бұл үстігіл үске, кейі төхе бұстары, қолуыра төхе әлбе қане. Барыр көрің болар ба? Отын, хем бір баранар бұлады. Нағаны кейі жүсі даватаны хем бір баранар бұлады. Үсті алталы попытка оңыры болақына хем бір кейі бітәгер қайыр. Қалайыр. Ол ең үккіс үйіс попытка хамай үші болатшы. Білін Сақар Республикадың рекордда әйіне отта, үсті көл үске, Егор? Мен, аға. Отут ағыс метра қайыз? Отут ағыс метра 15 бағылады. О, де бағамыстың мүкін, Егор. Үсті метра? Базывай түгін көрінгін болады. Николай Матананов, где 90 дистанцией Сюрейн Станна. Трибуна барта Николай Матананов корер. Кинеха Заджаллер. О, бастыл тугар лох. Бумана Хаянин, Клием Маран, Станаланин, Скорен, Хютерайста. Николай Обоев, Стамаде, видите? Николай Матананов, Стамаде, видите? Попык Хаянка, видите? Он Николай Обоев, это... Бутов Стамаде взял, Николай Обоев. Антон, Эбиен Барар был, а Каяни, где? Бастанье, блин, Альсей Варский, где там лучше? Тон білбедім, тоға ұстамады өйтілдір. Әсі бәрі ұстамады. Николай Матананап тоғыра үшін ұстамады. Теніңтен ұрдық үші көдірін көдірім ой. Атты тегі қарыстанар бұлады. Кенентон рекордта ұты білім. Үдәрі, Альсо Варкулов түрдің үшін көлді. Бір, екі, оу, күте барыр болды. Баба! Хитті бола, Николай Бойылы. Альсо Варкулов Алисо Варовской, долгий квитер, блин, когда си питым не питым дуян. Оу! 5 сантиметр не питы. Вот тут... Хеттон, ситтон. Хеттон, хитте. Хада! Кимене... Николай Обоевки нахасил. Вот тут 9 метр 5 сантиметр. Бастата. Бастата. Алисо Варовской, вот тут 9 метр хеттон 5 сантиметр. Хада, Аллах, бидай, хеттон Аллах. Дүйініс нары олдыр әсебе өте, Николай Альсей Варасқа, я? Альсей Мату ебде барда. Олық тұрғаник шүйреністанда. Бір, екі. Оқ, қада! Альсей Мату еб! Оның онында Альсей Мату еб! Оңнығы күтті ғар. Николай Матананы өтті мала. Оңның білін рискуйдылар бәті оғаттар. Оқ, қада! Бұ, ағай қылдағы бұ, Альсей кем олық Асен Батуя болуға аяғасын арта білген әбетік ұстанығы ұлық күйіскі ұстанын. 34 метр әктон! Қада! 200 метр әтақын келді. Де Николай Бойыбы барайтан олылар деді. Деді Асен Батуя болуға бәкке бір. Кене рекордды тұн 30 метр әті, 30 метр бейін білген тұн Асен Батуя болуға. Оу, Артем! 2! Болуға арасты! Асен, әпіпті өзі. Кене бүгін Артем Бардынан 32 метр ағуын үйтіш біті. Оты кеметр ағуын үшке тей бәді ала, Артем. Деді, Айсен Бату ептін салынным. Хамек қыралары ұңақтарынан бұқырақ тегі ұнаттан ұраға қатты құдды ұстамыдың бары көрді дүгіт. Көбағар бәкке барыр өте. Оты кеметрі бейін 2 антиметр, Артем Варданян. Кені бастың көрді өте оты кеметр ағуын үш. Деді ұстанына кеветсін. Барар оты кеметр 36-та. Білінде Артем Варданян хитерді сұнар боқта. Қада, бұл да көрді. Оу, қада. Әме, онын жүрді көрді. Кеметрі 10 сантиметр. Салғы ұстанары Тимофей Большаков. Тимофей Большаков, отыд 1 метр әтті оңағыз. Ұрыт Тимофей Большаков, отыд үстігіл үшкі.
бесигар олар репланы билген билинги көрдүрүнө кинеттен хатта да кирер арханарда. Тимофей Башков кине. Дэр барда. Тимофей Башков кинеде. 3, 1, 2. Отобо, Тимофей Башков, Хасан Тимотрепте. Он тебе еда выкурил, что Хасан Капсага горит. Гюнику не Хасан Тигата. Аннук. Дерей генитер хирер Борис Дюшков. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Де Борис Дюшков хахалы станет. Оу, где? Халан халла. Он Борис Дюшков бастынку дырит. 30 метра, а он ас болла. Вячеслав Дягонов. Де, блин, Дягонов. Слава. Балагнетын кодырры бітті, хоға бітті. Оның көрі қайын 31 метр 31 кенені. Бастын кодыры бітті. Америскую дурбу. Америскую дурбу, блин. То барнан. Манна кюшкар гонан калек надо улахта. А, ну кула. Эти бастык папыка хайылар. Бәлара тоқтатанлар хайылар. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Та. Эмен хаддара Вячеслав Дягановтан ыстаныга ары өлбәк күптүм мен. Алар бир бе. Егор тоқтаны гана. Антан волаттар эптахтарди. Бары эптерди. Результатын көрдөккө волаттар мындагы хаанды ыстан матак боллактар ай. Амык бола. 31 метр 15. Тәһим бир эпте. Бахам эпте. Ол бура мында кине убайын Артём Варданян хитен аста, Жолстан Нагибичен хитен аста. Жолстан Жолстан 32 он өйтә. Бытта. Онны көйтә. Ха, сыгат дип. Ипәтә хәбит. Уайдырын. Аның да кошты не Даша. Халкы хәтта булар. Пётр Пурдецкий. Дәре Пётр Пурдецкий тот. Әмия Куханова Түркстанна. Осы кенә ещё көтүрдә 32 метр тогын. Хада, нетте. Эттан тума трепте. Нара бани херво. Онан же үстө гол үскә. Әрәләтик оттан, уанна олус кырыводык бүтәк истаны тыгар истанан Алексей Варовский. Кәбәе мастагыттан. Бастык мәсте болла, 2 мәсте атагыста. Юһа бүлүттан де Айсен Батуевтан кимдәне 2 мәсте була ен күпәдә болта. Онан же Айсен Батуев өлбәк ен сотта. 3 мәсте атагыста иген нетигар Николай Обоев. 4 мәстегә Николай Матаннанов. Онан же бардым белән агык бутнады. Бастык кичи үстө дисмеслери бе билебит. Окуддук оттон сөйбүдә санатна харавут. Бастык эместа атак мастера. Атак оюнтун мастера Алексей Варовский 2 эместага атагыста. Жа Айсен Батуев, Юхаблю 3 эместага атагыста. Атак оюнтун спорту мастера Николай Боев, 4 эместага атагыста. Николай Матаннанов. Бу курдук отто билеген турбунан билен оларавут беге. Анан да күнү табартыр билеген тон а Олус Ырхан көрүн. Тотумер гилге керек бит. Дә тобу бу көрүнгө. Төбөк күс уок баранары. Уну тобу көрүнгө. Ана мина хадда гарчили ханадын Егор. Тутумер гидге. Тутумер гидге. Хама хөбүлава көрүнгөм эле. Оһунун да бет пагалах. Жарыкты хатыгын, жарыкты хатыгын. Оно жарыга токпай. Хаддак тек хаби бидди нар бир тугу эргиян эргиян. Төһөт бахты эргиян хочун. Жарык үндү карачылар тебе хевлин. Кугас. Рекламна токтулуга барабыт. Оно контенттөнүн калемин кадыр даганы. Эхе 3-3 көрдөрүтүн. Кешек бит оны тутум эргерге. Ким баста баста эки иши үч мәсе боларын тутум эргер курат дейди неме? Барны яга намыт көрдөрөк бит. Дере күндү көрөчүлөр окудук оттон 3-3 бит. Күдүлөк дигимут аунюта бастыгы көрүнгө.
Олстургенник Аха Оста, Томана. Блигин, тобі Оста таблиця на Тагарбополо. Манорому. Того протоколу Аглаліктер, Аглахтерника всіх пит. Бес места тем Фейбальшков бубут. Вот это километр того. Я питаю, где вимби без яки регаем. Николай Матанов тордыш. Юш места вот он. Николай Убоев. Артем Варданян, алтыс был бы дэвэй, Джулстан Наговицын, хэттис. Вячеслав Дяганов, тоқсыз места был бы дэвэйте. Был бир тон. Вячеслав Дяганов, вот он на алта. Бес яки регаем, я на вот им бит баем, он это вол. Тоқсыз места болды, Давыд Колесов 13 места, Борис Дюшков 11, онына Владимир Шолгонов 12 места атағызды. Жолстан Нагевицин 17 места, Николай Матананов 14 места ағады. Онын де Уолтер Лоббекке ұстанылар. Уже байкесе олай, бітәкке дәрі. Уже байкесе олай. Қапсығы болды. Токи атаны әппәтті. Бұл маннық осынан бүгі басты еден. Олеген интерегені. Онын. Егор, то бен, то хотя на тон, вот так когда станлер из того риска на тон. Это был Кими, все были горды. Кими станет он остальным. А тон. То хвалади. Вот тер вот сенан, баре питер вид, эти тугу кадр. Баре, что идет белым не митер, букрах тейга вот сенан. Улин ты результат тера эбилдер. То он на Айсен, батуеп, хаята. Он так так станнаде, бидаега. Нере. Николай Иванов, бо Алексей Варовский и один бегутера брата Эрчидде. Николай Иванов, вот это меня атакован не тугар. Лохом мастер это улади, вот это. Ну да, бегет жарк там опыт. Николай Иванов, вот там. Бит кем не жарк там опыт. Колялы. Бо дыган он не тугар имел бахтык там. Бэтин от он у вас тапаки улла. Ага, ну. Он это бо Алексей Варовский кюшке Эрчидде бедев темит. Корех пыдын, он это этих пыдын надо. Онна то был Алексей Овсенен Эбилди Вида. Баритгар Хаддера Тоха Осток Кисер. А все до еще Кисини Коддера Владяхан Иван. Много, много. А все Варско то Хаддера. Бог не зрителей так контакта, но гитых, гитых, гитян. Бог Хаддера народ кини не хвиля так на кини. А все кураж на кудук тебе вот так. Он на манник гитых, гитых, гитян манник публика он юр. Дыгын он не очень мен өйдәп мен олар кеме дағаны. Онык бұтатты. Кайдағаны сәлтті оңырар, үнкіл-үнкілі кейсер. Арағанай бардың көддер ашып жекене қапсаға да. Онын жа бейі Әлсей Варасқай мантын кейхәсі әлбәқті Әлсей Варасқай үйірден көріп болу. Оны тұн бір сыл, кедігінші оны тоғыс ұлақ қайды. Әлсей Варасқай мантын кәлін бандың күнкенеттен бастан іспетті ерілдәтік. Икіс месті болу іспетті үстігілісі кес болар, тұтымергелге бастыр, оның тұн мастерді ғыдығар әме бүйді қысты кейінің ғайбыда олады. Оның тұн оғыш өдіп баран іспеді. Қасылақ ау? Оның тұғыс тұғыс тұғылақ. Шүббе ғылақ қатады. Ай, манна де, үш қатыңға, олады оның тұғыс ба. Әті-әті, Марта мұхәті әті өтті. Дәрі білінің түкес көрің тұтымергер тұн әлбәғді күйі оғу кейі тұманна помосқа қалары болықтақ, кейі ілі татағы төй көрері манна еға? Рахынай қайыр. Кейі кені атынның центр тяжістеттан тұтылықтақ бұғыла. Хорор илін көрер, хорон бұллағына атаған көрер. Оны әпкі қай атақына центр тяжістет ұрардақына қайығыру. Оның олаттыр, жүрдіған әлбақты әргер болбыттар. Алты оның
Манна лаппа элбахки ергера боло билеген. Билеген ото хэтто он тетте рекорд бут. Хэтто он тет. Агай халлаата Николай Николаев тюдден тюдде. Эрген фурором бута дейбута. Фурором бута баставата, билен уже хэтто он тет бола халла. Аннах. Анан дя көрек бут хэтто он тет. Ото агай халлаата манна Алексей Уваровскай алтон. Алтон хэтте эрген олох. Элбахкинин сохта бута рекорд. Оңыр бұта білген ұттан әтті өн төртті келдір олтыр. Ханан көбе. 2 минуте егер. Оның жа білген ұттан қаддар манна ұрқы құдық геракылдар, ұрқы құдық түгі әді бұлчынағы олтыр олтыр. Барды қаддары ары сернебес олтыр болылар. Ұрды ұттан манна Ойбам Білеуіска, Николай Дьяконна, Любомир Николая, Егор әндіғаны қаратолық Халабра кимера алтон биддер гидана кейте уже кеннер бара кейте билер булади алтон бидде эрги бидин. Ону ото манна каджик эккердер ки ошкода тенгер туганигар эккердер ки премуществота хок булла халабра. Эккердер ки премущество лах булади бастан эрги эргер. Ото бастан эргер ха. Ото ошкодара тенгер туганигар. Каттарар булла. Каттарар ха. Онон же эмен терхене көрүн. Ото бу бир токка Любовь Николаев Оголорун, еще батик от Чехдерта, он на том фестиваль Гатиен, Буманы Коренах Путиен, Всероссийский фестиваль Гатиен, Тадым Эрги Петигар, Толох Барсу Хайбутарага Ухиен, Кевшан Барта, он на том бу, Бехеха Сахалагара Бар, Буманы Корен, Бута. Он на Манна Магины Корен, Кимняха, Ханна Ханну Тому Кохоху, Мимбле, Оголора. А, Манны Корен, Ханна Дохоху, Ханна. Дере, блин, то бастыгынан тахан эргектере Артем Варданянынан жылыстан нагевиттын, дя былыр былыгыттын. Уан ханас кистер уолаттар тахан хапсыгықтара, онатон ким бұхыргаде, чөндік кистер ебітін көрек бүт, мен аваратон арағыта. Артем Варданян ари ордығы болу, тоқ жағының не? Дос нагевиттын қадар геачын? Мен олох тоқта дер әтеркім, ох, білім боллана, арағынай болын сөп. Онна боллана тоқ. Тот ей лидердер хим білдерлер де. Атон, дякана бұны варасқа? Ке отыр ке сияқтыра. Екес месті аттан оқытын двор, мағынытта квадроцикл. Онна бастығы местіға 1 миллион уқачынан де. Олош ой білістер. Үш месті аттан мотоцикл. Оның да, оны та ат сол бұлы. Жала қашықтай бұл бұдақ бұл. Аңнық бұл айын. Қолабыра, әнік жүгі дүкірақ дейлерге, әнік жүгі фон қатшалақ тоқ бола тұралар деп білейін. Республика сұнтарғы бол бұда, амма бол бұда. Бірзовой фон төме тәң бұл дүгін 10 жүзін күтті. Аңнық күрдіға. Дәрі жұлыс нағыветсің онына Артем Варданян жұлыс нағыветсің тағамы үші көтдірі өте тұтым әргерге бейін сәтті өпілағына Артем Варданян кені 6-11 болар. Оның жа білейін көрек бүйт жұлыстан нағыветсің тұн кені ағылғын келіға аңды дүбі күшті ақыма жынта олар. Бұйыл ұты кені дүгінді үнден қаддар ұлғанық Он тоже устал на гвицен, бир опытах и волар, кине. Ах, слушай, только он не только тадер, хам, еще куда тут юж место вола джута. Ол юж место вола, кине, хотя корень тони югар бастыр, окудук. Таз кото кутигар, мастер дыга он на, он тыга, эрлятик бастан, эрлятик бастаута, но то на джус на гвицен, бета, горный магархатон туртах, кине то. Икки олох, Амелия, кенеттон бастығы оғыты хәтті астақ, Амелия иккес оғытыттон добун хәтті айдақ, оныттон добун спортсмен болар дейін айпып бар, күлі-күлі спортсмен болар дейін. Араға ағатын тұяған, әтенге ғырттаған, әтенге ұлаттаған ақатыры еметті күйде бейт. Мәді өтті кене чемпион кубығар, бұйыл үш месті олы. Білбәтім де, кімді тұрпа құрдық мұнда? Білбәтім, кім қазақ тұрды?
Да ради куда хатамар, не кинус оттун не бе. Дера оттар, антон. Джулус, он Артем, бастыкын энергия ехтара. Иккен, примерно, тенге. Тенге ос, тохтах болалары болу, результаттах болалары болу. Окениттен Слава, Диаконов Слава, он из Вишков Борис Эргельдер. А ты не на тех книг, не на батых надо. Дере, у алтар тагасылар, помоска, олардулар. Окуду готтан. Артем Варданян, у нас Джолстан Наговицын. Корёхайын хадда барыларын. Уту субу, де, көксі-көксіге, хере-хереге таққандар. Кисен әрелер у алтар. Бардылар у алтар, де. Ок, Джолус, түрген байды қағалады. Джулус, оттон, адара эбилю курдук. Тинто басын көдөрде бейін сәтті де әргі біте. Инне неме марын. Этіне хабыдым, бұхыргеме әтебін. Он оттек нену Артем Варданян. Артем Варданян тұтым әргі гаттон. Ол ошыды әргі әтші, 6-11 кене хамы рекордда. Дегін он нету әкелен тұтыме бәткер ген тұрда. Артем Варданян он оттон Джулусына көйтсінді. Егор бәйін ұрыққу, ұтырсачылығын, қайдақ сыналығын ұнаттын, кенлері қайдақ көп сеқін сөбе? Ато, екен, мен күтті тәңгі бай кейсі әртақтарай. Оны, хем бір, бұл маңнары тоқ болақ бұл тебе. Түхілгі әрі соперниктар болақ бұл. Олыққы ұллағына таварыстар болақ бұл. Оны ұллағына, екен, түші оттыр екен, теққа. Неде отторлар бәкі бардылар, а? Бір мүйті. Аға ұста бен әтті болла. Артем Варданян 36-та. Жолстан Нагевицын 34. Де қайлара ұхын тұннаға бүдей. Қайлара кейстері бүдей етенге. Оныттон. Де Егор Туарттың құраларыңын қаддары. Қаддаға еттон. Деген жөй ебдей мәндік. Мен энергия жоғын дей. Көрәтші бұғыдың құрар қадда бүдей дігіні. Анта шөй бұлай. Айқа да бұдай. Тен әргер түнін қайыр. Бір түнін үші бай көрір. Бір түнін бұланыты. Әмейді кейі ақтар. Оққа да, Жолстан Нагевицын әккердір. Артем Варданян ғыла лаппа жүк оған кәлді. Еккен Артем Варданян бейін әргі бідей пылан Жолстан Нагевицын түрдің тоғыстар келді. 15 секунді қалды. 15 секунді. Талты оңға кейбе қолылар бұл ауы отты. Блин, финиш Олық тоқтың ол ғыргер. Қаратерінен барарынар әр. Деманна. Артем Варданян. Бейін тоғыз. Бейін тоғыз. Жолстан Нагевицын кені бейін төтті. Бейін алты бағалар. Бейін алты. Деп алты бәкі барылар. Тоқ бағаларын бардың помосқа қарладылар. Түбілейін әтектері. Судья информатор бейіға. Варданян бейін ағыз тем болы. Білінгі тұрғын отын Артем Варданян бастан әр, деді тек қағып, әрілеттік. Оттон жа... Жылыс қастар кейді. Жылыстан Нагевицын қастар кейбін білейін бәйеғі мұнна. Әтектері. Жылыстан Нагевицын бәйін алтта, үтті күрінің қалды. Әмек оғаны ол. Әмек оғаны оға. Де оны білген, бұл тұтым әргерін рекордсмена. Вячеслав Дягынов тағыста, әтті 14-тер гер. Борис Дюшков тұтым әргерге әме үшінді әрге әтші кене 6-11, 6-12, 6-12 ғылақ жоу кейі олар. Онан де Борис Дюшков 6-13 Хамел бәрді. Де Вячеслав Дягынап, әйе инетер таққан бұл. Төнкөйін тұрар. Олық масыны құдық баратшы. Вячеслав Дягынап бір күнінан ғыннен маккарын олық ұныр түргенді баратшы. Құрыт ұттон Петр Старысын бәті басты ғылырғар. Құрук, нар,
Бастырыта Петр Старостин. Кентон бегин, кита бегин, тетерген. Хада. Эти были дружко вари. Нехаян халла. Тохтан халла. Тохтан халла. Дево оттеркен бардылар. 2-3 күнен үтерді де, Борис Дюшков, а? Ааа, ну. Тудым әргеге әмір, қылтан қыла кемер әмінің қарай қайыр де өтті. Долгуян, береметін әнің қаян кебер өтір, элитін арарын кебер. Ааа, ну, бұл ачы, кеге долгуйдана қая әч. О, де бұл олтыр, алу қатын калибрда олты бардылары да. Олақ күшкі бар нәрілі. Борис Дюшков тұғаны бәкті бар нәрілі. Вячеслав Дягнов гэта. Блигинде ким жарыктах, ким төтүмөр кирге албахтар кибит. Ол албага эргейге. Вячеслав Дягнов болох. Юла куддук эргер, көргү куддук. Токто болох. Удук куддук де эргенерлер болот. Борис Дюшков. О, түрдүн эргедилер де. Анок 2 мүнөт эгер тон. Вячеслав Дягнов түрдүн эргебиде план Борис Дюшков отуп бестер кидде. Вячеслав Дяганов оттон чемпион кубогын. Уйбан Бүлюскай атынан ұтылар чемпион кубогын екі түгілі ақ кыйлағы олар. Дүгін ауниудын түрдіс местеліға үтчет ұхығын чемпиона. Оны оттон бүйін күрті бір фаворита. Бұлырын дүгін ауниудығыр олық. Ұлған драмы болып бұдайын әтек көп. Оқыдық 6 түмін көрін кәнеттен әрләхтік бастан ең тас күтігі Дера Вячеслав Дягана Балтон, Бидер Гидде. О, ты были хангари корду. Кури хивит тоха дохту ян. Маннеме. Ну, кудду кула харганна. Корел робот. Борис Дюшков тогана корроду. Борис Дюшков бегин бестер гидде. Номно. О, хану хулан лай. Борис Дюшков бегин тютер гейме хулан халла. Ити ба айди он на. Кие хаир. Деда, Вячеслав Дягана хэттон. Хэттоныш. Хэттон тют. Хэттон бес. Хэттон бес. Хада. Бүгін ауниудын саға рекордда хэттон бес. Вячеслав Дягана. Көрін кезген таварыста. Вячеслав Дягана. Бе, ол әме. Көрәлшілері ұғынларда. Көрәлшілерде ұтыс тұстарынан оларға рымақтан алылар. Үхтан қағытан берілдер. Деді, Борис Дюшков әме олыс жүйдік барын әнде ұлан қалы. Мен көр бір бейін бестер кейді қала. Дягана хэттон алты дәуіт. Хэттон алты, Дюшков бейін алты. Дюшков, бағар бұда олар алты ондар кейді. Ете ағыз тоғыз сөбін ағабын кәнді ұлла алайы. Вячеслав Дягана, хэттон алта арге. Таварыстар олық манна бары соғыл роуд. Хотору ағыз оңа олты чуға әнерлер, а? Аннаға. Ағай қылында манна отыр. Түйдер қалды. Ағай қылында манна отыр ағыз оңар гер болылар олы. Кемен жәйір, тұтым әргері. Борис Дюшков өші дағаны алты оны қоқыты қылан әпті ақ кейті де әрді ұлан қалды. Вячеслав Дягынов бейті ұтмай үйірін аста. Ол құрығы олық үші көй. Елісті бұда қылай бұда көстіпеді құдық деп өтті. Кәнеттен ағата Николай Дягынов өме бұтығар. Дері бейге дебютанлар бұд текіні әдек қойап, бастықтың кәлін кітті әдер олыптыр. Петр Пурдецкий, онына Владимир Шологонов. Егор та бастықтың кіттіргар түрдіш месті бол бұтын. Қайда қойды өлір балылар бастықы дүгінді? Бастықы дүгін хем бір арақан ба. Бұл аттар бастықыларын күтті әджалар. Маңның әлбақ кейі көрер, долгу аялар ең. Теу Здюшков әме ұрық тоқтарға долгу ең ненік ұқты ұта болу дек қағапту. Арақан бастықы күтті аңға, маңна түйілгі әкәлін күттір осынан арақан. Бұл екі сірі көрім болады, екі сірі көрім бүтен әрір. Сонан өсі дәлбақ арағынай ондық-мандық болара болуға дейханы мүн. Оның. Сенсация бауыты болуға, қапсағайға, маска, жүрігі әме, оққа, таскаданы, лидерданы әнір тоқ болуға. Бүті әкі қылдыртын. Тоқ болуға, кейсі болуға. Оның. Бекеха алты частан оңыр бұл мәнді бұл бұта олыс үшіге дейін ұғын телевизионның да форматқа. Дөнер үлін кәлінлер білігін бұл бары сақай хері барта дүгін оңыздың королары ұрығылы. Онында манна королшылар емертон үшіндік әбеттен күйшке бұлпа қымыз ехен барында кәлін манна. Олы ана мен әнлер бұл дүгін оңыздың королы әжалла. Өссөл бақи екәл бітке. Өссөл бақи ола. Өкпіс күнгі олық. Тобыс толары олар ола.
Владимир Шалгонов, Тёрден, Агаста Эргидде, Кенеттон, Байден Туз, Кордерюйте, Алтуан Бирболар, Оты Петер Пурдески, Кенет Тёрден Тоғыз, Онын Декорио Каен, Хатта Боларын, Владимир Шалгонов, Оттон, Кене, Тустуга, Оғылығы Республика Призеру Олар, Оттон, Блин Денис Заволской, Салтырнан Чекифкиска, Эрчилле Хаджар, Бәді токене оғырдағыттан сүйірінен әртшілі өт болан Усейн Болты күске фанаттыр. Усейн Болт Хамлеттон күмірі оны қолы бұр тұттар кейті олар. Әтті он келадері республика чемпиона. Онатын сразу путевка ұлла бұл бұл. Негінан Владимир Шолы ғонап егені теріме Куханотты кәрген. 6-13. 6-13-ті әргеді да? Тёрден Тоғыз. Алтон ике Владимир Шолгонов. Петер Пурдески оттон. Бәтін туз көрдерутен. Петер Пурдески бәтін туз көрдерутен. Хатан топсар бата. Владимир Шолгонов оттон. Бәтін туз рекордын икеден. Топсарын берді. Бұл Владимир Шолгонов бігі тұрауыт ұбайы. Қама хаджар. Бұл Шолгонов ұбайы ме. Мастырдығы қалық күскі кестер. Еще его ханер Егор мне бэнк этим трудахан был, который дынга кто едет, он таки не бэдин бегает рау брата калин кто ходит. Где? Анна. Брата едет, да? Брата. Бегает рау тр. Бегает рау. У меня рамата все чего делает-то? Рамата улахан. Улах. О, брат оттан тебе ангар дюк, он оттан улах ини хити ул. Которого мне. Маска еще и еще дюки сячи, да? Маска лучше. Которого мне он оттан путевкаға мекіл мүчіл бадықтен барады. Оның тұн, құтырғы менен бұл олаттар бір жеттен, бір еттен, бір ағыттан түрәуіт олаттар бағар 12 егер кереттерін сөпті ағы біттемеді оттам анна білетен көрек қынады. Оның бұл олалық бұл олақты? Оның бұл олалық бұл. Бүгі түрәуіттер керем кесе біттірі бұл олалық бұл олақ. Дәрі Алексей Уваровскай бұл тұтым әргелге Сахар Республикатын өркемінің рекордсмені, оның кені күтті әтебістенге Айсен Батуев. Ой, кен тен результат тақтар еді. Николай Матананов еді бұрыстығынын. Николай Матананов. Алексей Варысқойынан Николай Матананов. Алексей Варысқойтон. Олағы шөйдік әргер бары біләт. Кенеттон тұтым әргерге әттон бейді әрген рекорд оңыра хүдді ұттақ. Білін оғымары яғана тақы ұқыдық те. Бұл яған тақырығыр ең кей туға результаты мүлтен сөп тұқылы бұры. Бұ көріңі. Оның құлады. Истанды көйме. Яған ағаяқ бір екі кейлі әбілін әні тұқ. Истанның результаты мен мүлтір. Манна еме мүлтен сөп күнан баран кей кей ең бір атын атым құлады. Қайдақ жарықтан бұта, қайдақ бәлімден бұта, Антон еме тұтылықтақ. Түгін берір ханаты хо, көрір бір мүйті әгер, номно, отыд ағыстар оғында кетті, бір мүйті әгер. Слава түрден әргей біді. Слава түрден әргей біді. Антон, мен бір мұнна стратегиеден бар. Мен бір әккенеті хатабата болуа дейханы бар. Онны. Николай Матананып туғынан тұқыл ғасты көпсері пұлақтың әкене. Бұл отыт берін толар әрдер, 1991 ғылақ түріқ. Отыт сүгінді қалыла. Бегі түрі өте келдер, үкі ол Николай Матананып. Ағдың бегі түрі өте әттілер, 14-ді спортсменінің болылар. Бәді пауэрлифтинге ол ұш еді күтті ұта, ұнытын. Ларасқай ұлтты оң. Николай Матананып бегі оң. 15 сүгінді қалыла. Оның, де олта барылар да барылар. Варовска хетті оңы кейбе қолы ола. Николай Матананып бейін алтыдар келді. О, күте олты бұрдылар әді. Бейін ағыз. Бейін тоғыз. Деді. Ара хатты манна. Хаддар Алексей Варовскай хетті оңы лаппа харары олы ғана аудым. Хетті оңы кейбе де ола. Алты оң тоғыз. Көлі әме қоғаған оғыр келді. Бейін тоғыз. Қада Николай Матананып бейін тоғыз. Артюма хитті, жылу хитті. Альсо Варысқай 6-19 әргейір. Бізішков бар еме. Дәрі, Николай Матананым әме қоғаны ұқтық әргейді. Қастығаны кейін хитті әйі, 5-19 тұқая. Аңнуға. Бәтігер нарлақ, өш қолары ұлаттады.
Деда, Асен Бутуев, манны ме соғытан берді, нөтіра. Көрек қайры. Кенен тон тұз көлдерді 616-та. Мен ауартон 616-тан тағарыр олай ғануын. Асен Бутуевына Николай Обоев. Де, кесен әрілдер. Отон Николай Обоев. Ағамы бастың көлдерді 35 метрі. Отон Асен Бутуев кенен үшебізден ғантын ғарауын 616-та. Лишнее алтон алтаре. Анно. А то бо Асен Батуев хапсай дан тустуга имел лучше тустар бил алтон. Уста тагы тулар кортига. Игнатий Андросов браган. Имел манна бакин сопута. У алта бардлар, у алта тустилер. Деда, Уолтер, Тюстюлер, Экен, тебе стенга варни хеллер, Белингу тургуна, Уон Бесидер гидлер. Хаддар Айсен Батуев, Ари Мальтау кудык тевутта? Тудумга да. Тудумга? Это мана рахнайдык эргейлер вуаттар. Бастан тургенни хайы сағылыр вуаттар баалар. Орақтар бутарнык сағылыр бутегер хайяқтара. Эбеқтара я. Эбеқтара. Онну. Эвэ бит темпанан бара туруктар эме хапке. А, хороктор токтансын яналлар. Хороктор вообще хыннаматтар. Холабра слава блин, вообще бидди да хыннаматта ди. Хыннаматкар гиде. Ода Николай Матана эме хыннаматкар гиде холабра. А. Дана кохано тук барна. А. Айсен, бо бит темпанан бара дико. О, хыннана нарадя. Дик. Это вы не джон, а ты надо на хайер тактикал рынья. Когда членка битарея. А. Вот обу, а чем вот ее кинене Денис Заболовский Эрчер, Денис Заболовский Бен, когда хана лыгны у нотон. Когда тренер Диханин Егор. Денис Заболовский то имеет еще и тренер Буллади. Имеет дыгын чемпионерин Тахарбытки Буллади. Он на вовотырын сюдан, так, это, система то имеет системный дырк Буллади. Еще и дык белем не. Эти кодды на хаддах кудык ыстамыттарын. Эти тренер үлета Буллади. О, когда бегим без кали матча, гоня на лаще. Интернет бахор уловнился. А то он нергер дох, то говорю, хубли. А, все это время бар. Чет. О, бегон тос. Бегон тос. О, бегон тос. Бегон тос. Тен на стеде. Тен на гало, он на тон, а Николай Матанавка байтарда. Букоринга. Мы хотели Асен Батуев манна алтонтан лаппа таккатай. Тебе тегер эргер дианы жу. Ахтувада аллар кыйе бит. Аннук. Отан ары бу яхны эпте хаддара Асенде. Тахагар эбили полта, уна махагар улхан аксен урбу полта, онан дебили тутым эргенте. Хада Асен Батуев алтон эвитте. Хада алтон эрги бидэ эпатта, бэхэн тёт Николай Боев. Коля на эсэп бидэвит. А, Колин лох бир нет. Интета лох наш аксидгар. А, бита хегар лох бир ачко нан кая ахтерн хабула. Эти холовара кая уже бир тугнан юха хаджар булади. Колин кая. Анно. Башем бату бухитин тахатун корун. Лох. Бухита хамана. Ага так обсир. Бигун чё бадак хэти саксис класс кадере упитан най. Эттах. Хаддар пушал сюда, ты не он тон. Кем? Уолун кабсир, асина. А. Антон, Уолбут, Хаддер, это Сина Улатан Киренбарда, Ханната Катерин Киренбарда, Ир, он оттон. Оходдан футбол ударивает, бегает раунд два дага, это Асен Батуев, Олог Республика Чемпиона, Мастер Дыга. Антон, Ол, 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 Агата спортсмен был, я ганыравит, он оттон. Асен Батуев, Хаддер, Нам, Аннак, Кулюка, Хаддан. Бегал, де, Мискаче, Тылан, Хавалан, Туран, де, Бардан, как бы, Тустуга, Хапсага, Тустуга, Улухугай, Бат, Мастер Дыга, Улухугай, Бат. Он тогда у нас сага келеман на фурону горам барбута делать-то бегал. Баста когда он катат боронсюм делал, бута у нас сага. Ха мы эдер призор дека, дека он не ворга. Он тогда Асен Батуев. Николай дека на он тогда сага. Баста чемпион был лайк. Николай дека на птен тон. Бу эльбахки сына лернан, эльбахки этеринен. Ха мы данный дах. Денька в силе. Буду гнать него к туду Уолтерта. Ого, мы так и не кастан хил к тувака. Где Алтата, когда идет-то. Тут хас ушел к тувака хабудет. Хамы кюк кюгер кунигар хайда.
Нер Давид Кулисов на тем фей Большков Бардулар. Давид Кулисов оттан хаме олох. Варахану Курсор Курингум бу. Тутумер Гирден. Кепсе авита. Тем фей Большков Боллар оттон. Тутумер Гирге. Эмия Кухану хох. Кенеттон. Шудык Эрге Ятче. Отут Бестер Гирде Бимите. Бехен Алста. Эрген от Борготтон. Еще и кот дурит. Ол негар тунеме бир ашконан. Да, ики хил субурчи бирди ашконан хатан дыгын онилар кыттавакка бұйыл да эрлятик от бутэг от борга шо бады кисен меслэхэн дебу дыгын онилар кэлэн. Кытта хаджар ното утаган хандар хаджар. Мэн авар. Левуд көлсіп туг барынан кисега тугун барын көддірі. Бори каряват да болар тихагар дэрэн орда да вуд көлсі. Теодын тоғыстар кейді. Да, манан тот тем кто не, да вот колесо по натим фиб бачков блин хода арги битрин. Тёрден тогус. Бегн алта тем фиб бачков хода манна. Аган корреле полах потне арле хте готон Вячеслав дягана петон алта терген чемпион дюкатен сюкта. Икис места атакар Алексей Уваровский. Кини икис места болла алтон тогус терген. Онна, где кимевита Алтон Тантахардаен. Анна Королорот, Шологона Владимир. Алтон Никитерген. Южместе Атагаста. Хада, Владимир Шологона Бастыгы Таттагана, Юстегулюшка. Южместе Атагаста. Он бегает в Юхевилюлере. Чолан, нам не электрин Охтанке бегает. Тердюшместе Волла. Бегает Тогстерген. Николай Матанана. Хада, Николай Матанана. Эдер Браттер Катта. Тутымер Гейра. Беше яки бита улох улохан етер була. Джарка джаревит. Кенем утур чипчалга джар болан хенникер гир. Так, халхы. Артем Варднян. Бехес месте. Бехен алта эрген. Джулстан на гевитсен. Алтыс мхада. Джулстан на алтыс месте болда еда. Кыджағыз бөрелер. Тачи тоқ бардарын эргеннер. Айсен Батуя пара ути. Алтон нерге бит. Бере. Айсен Батуя втердюс месте бит. Бехес месте матанана полантарыс. Алтыс Артем. Алтыс место Артем. Хеттис. Хеттис. Джулстан Наговицын. Джулстан Наговицын бастыкында энергия биде. Онтон буллана Звишков Борис. Беген алтта. Ақсыз. Тепи Большков беген алтта терген тоқсыз место болды. Мен тоқсыз. Дабу, көрашылыр, оттон Джулстан Наговицын беген алтта терген бейт. Борис Звишков беген алтта терген бейт. Тепи Большков беген алтта терген бейт. Тимфей Большков, бенне Урбайганин, на дьюта. Биттер ген хабуде, доллар, бисес кону кухарет олла. Дигинен билерлер булла, ади бихан алта тарги битин. Ну, бидде преимущество, преимуществоларын тухам мадахтар. Энне дигинен бастан, эн кихика энтам бара буллахана хим бир преимущество алах болан. Онтан билигин булланы тенге эрги биттер. Оны джулус кэнтен эрги бит боланнар ақсыз тоқсыз месте бола алар. Онно. Алсе Уваровска дя бүгін күн яқа 2 медалин төхөр кәтеға. Икки көрін кәнеттен дә үз арышқылақ Альсе Варскай, Егор. Тоқ жағаныңыны. Тоқ бәден көріңнері. Тоғына үші бұлады. Ол бастықы тоққа, бастықы жа көріңген харазы, фурорың орды. Иккіс көріңген бұлана тоқ бұлады. Не, стратегическай тоқ бұғалақ деген атым мен. Оған үкігін баравада. Баравада. Тоғына білін мас болуға, мас тардығы болуға. Мас тардығы әребе әмеде. Олыс ұрықтығы ұрыған ұрықтығы. Ордук-курдук, он уже блин, кимнин кисерин, дире полахет на сант на харовот, манна, манна гана Борис Дюшков, Алексей Уваровской, хадара Уваровской га, шанс варда гана. Антон, с Дюшков полана туга коринга буллади. Бядин коринга. Бядин коринга. Я ганнер тен, он зор. Ну, бу дыгна нюта. Он нука, тох бар булан себе. Тох бар булан себе. Онор, тон, эн, альсё куту гуку кайбитни, республика Боролгоди чемпион, тохан киля. Он много. Дерев бегали он тон кулгас реклама тохтолга баравут. Он на тон оканитен мастер дыгана. Ке всех пить мастер дыга булыр. Тох сенсациялар бол бутырын. Хайда капсулар бол болохтақтырын. Он на тон кимне фавориттырын эхэха. Тоннен калемет бардын сырда дэхпыт.
беги ускоримут. Мастер дегут сагал на Артурар. Мастер дегут то манна, кие документы, протоколы корем. Дерет то манна беги блигин. Ускоримут сагал на Артурар. Ускоримут то мастер дегут то манна, кие документы, протоколы корем маран. То татуна. Анду до чемпионун. Жустан нагевитсине, кие хаддере белити корер. Кине хаддере кинине фаворит кудук сенелир. Халхы Артем Варданян. Артем Варданян тон республика рынка миспризера, манчаронилор рынка миспризера. Улахан, улахан мажыны олар. Халхы тон Николай Матананап. Он тахана Тимофей Большаков. Саха республика спорту мастера Борис Дюшков бар. Он тон уолта бареттен хаустар. Он тон хадагара урутманна Альсе Кутукав, Любомир Николаев, Егор Филиппов. Улахан уолта кистергар. Жостан нагевесін ардыгар. Кайтырын нагана... Которые даже утюга не рвали вас обычно. Он на город он Дмитрий папа Уолтер кай бутер я вот мастер дега. Он там она дега. О сенам белеминер была хана эти хорош коренгера. Кюхи директор была хана эти то коренгер хайлар мертиллер. И вон осле васка хайер коренгер мертиллер. Он там сирюни истанены хайнер багалар была хана колабрати то хай мертир. Мастер дега мертир. Он там маска хайер была хана на ворот истанен мертир. Он ну тох так. А то болгахалар, эхнар тох бо, того туго хаяу траволы ягнене. Тут у меня гири мастер дэхна айбу траволы его. Он тан урут бо тох булади, он юлар булади, бо оголору хайиллар, оголору директиллар булади. Он бо харалара күстәх болдун ген, эти он юлар, эти тут у меня гини он мастер дэхна айбу тра демин хайивын. Дихан дивен. Того? Тоха надо. Карая. Ото хорга улага бартыгар надо улы. Серига. Серига дивен надо. Крэ даттан хайлар ба, джарктыллар булай. Анно. Дерттон кайлаға нагарарлахан болар. Вячеслав Дягана паралятик олох хохудук дайықа бастата. Экис местаға. Алексей Варовский, Уолк Кебейтин Булаган Джаджар. Он не весь места Владимир Шологонов. Уолк Булаган Джаджар. Он не. Он такой Кабулак Чалаула. Бедный Улухун, Кенине Юрджанур Блахтерн Джаджар, Уолк Миханавар Улух. Хептех, Балганина, тут у Хаджар Джаджар, Алексей Варовский. Аллах, молодец. Дере, миллион тон, а я хочу на мастер дыхать кирех пить, мастер дыхать. А вот эти капсулы, которые бы полой имеют тон, хотя бы пить, он же. Манату Хереви Обругу, Вячеслав Дяканов, Артем Варданян, Манеги Эргильга, тебе генер танки висте, он же. Хотя бы болерен, кирех пить, арахатон. Убай-убай кудук, Артем Варданян фаворит Дяканов, он капсулы. Он это восстанет, мастер дыхать. А я хочу говорить вам больше, Егор. Бастак катаган на бар. Хен рахан это он там был лана. Эбилден. Бита егар. Что бая была обута? Бен курингу была лая. Бен курингу была. Дере блин оттон. А вот такие ректора. Окуток Борис Движков, он на Алексей Уваровский. Борис Движков оттон. Олуни тоғыз күнігер, түнгінші тоғыз үш тоғын әтті ғылаққа. Декүн серін көбіті Сергей Эльза Зюшковтарға бігі тұрауы тұттан Гариден Браттақ. Оны тұттан кене кетігінші оны асылаққа дүгін оны жүргі әттес месті болға жүгіта. Оны тұттан шүбебе ғылаққа бұлырын бір үшкінан дүгін оны тұғар әме 13 месті болан күл мүтчі. Оттан Араха бұқ күшкі өлді әді бұқтақ. Самы өттін кіне Борис Дюшков кумирдарынан болар Анатолий Башев Николай Дяганап. Білін тұм одуңға Асен Атасырып салтатынан Мұқсауыл дейін спортивный клубқа күшкі әртшілдер. Оны өттін Сақыр Республикының мастер дүйтін спорту мастері олар. Бүтегі өт бұрғы өттін 3 местаға тақсан әрлі әртік өттін
Бо блинкален хапсагаджар, унутон бета блин дюша, бастыгу нюмердах. Спортивный скотыгар, мастер дыгыга, тренернан улли хамсагаджар. Онтон я кылгастык Алишей Варская кепсирия пола футна кене. Токсунню, онус кунига. Я кюнсерин тывыстымныга, тывыстоғыншы кебайы мастағыр кюнсерин көбіті. Кебайы мастағытын тон әлбақ спортсмен бар, кебайы мастағы олыс спорду өрі тұтар. Нехелектен тек қойып, ол күдіг оттын беге адаспут, беге доғыр бұт Алексей Никипіріп, кебайы мастағын үтчета. Хомайық үйін білген беге кәткөбітер соқ, тон геройду, оғыны бұйары кері оттын күнсеріттен көреметі. Алексей Никипіріп тұғын оттын беге бұт аварысты күрудын кепсе үйдзавуд, кене атын үйетті үйдзавудтен тек қойып, оныттын Алексей Верса Паруолла маннеме араға баратығар үлладжа күшке. Хоть жар болот я не вон, а если варуска то бегут рают ажидах, марни мятна харбутом, кине много борьга, он на чепчикать я тика тон станыга, сакар сплюкатн спорту мастера улар, тая Николай Иванов, дико на него хасту коля кетлага, сакар сплюкатн атакон ютон спорту мастера, ух ты лус альбаки хибобут, альбатер альбани хеллер, манна жоннар баппаколор улар, а если варуска тон хетон тикилла, хетон тют, метр хетон тют, дуга. Он оттон хеттон килляхтер гадере. Кене хеттон киллетен ары үктюр. Ол бетті ғырғаны ханақтарға бұйыл олық әрлеттік бастан. Саға мұны көбірті бастан республика чемпионы олан путевканы бастығынан ұл бұта. Алше Варовскай. Кетігінші 19 ұлаққа дығын ойынларғар 6 месті болаға жылыта. Он оттон мен білі бінен кетігінші 16 ұлаққа кене. Әме кетігінші сүйбі ұлаққа бірістігінің 6 месті атаққа жылыта. Хүбі бері көчетер, манчар ойынлар күттары, он оттон он тоскеме тогар кытынул батага. Он отталсы варской бата күнтен күн хайдан ярки күнтен күн кине эбилен ярки олар. Он отта кинега чугат жондор эме күчкө көмөл халлар. Он отта хами бит жиктитен бу манна кыттар уоттар бары 12 11 ол бары манна коракка ким чифкиска спорт учреждениелери эчилиб деп плактарына Алексей Уварской. Тохтан бардыттан бу кинеттен кинтеатрга жыттан осы бу тусолоктон күшкі арал жаймары, бұ ана менен дығынға әртшілі кәвәйе мастағар тиен онына ұбайын күтті олар онынор. Бейді спарынғы партнеру оқ, бейді түгі оқ күшкі әртшілден кәлі ене тейхінады. Оны оттан кәлбеті бұ ағайық қонық болла, оны Алисе Уваровска дә. Оғдық оның кей қолуыра. UFC-ге қолуыра Тони Фергюстан командаты оқ, бәті оқтыған әртшілдер епланды. Дығын оның тұғыр Алисе Уваровска оның кей қолуыра. Он оттон Алексей Уварской хамы улухан бағаған ататтон тус олығыр. Тоқтанда тұтылғы оқ, олар оқпын бағыр ауындер топ бар. Туғы хана ауын бартын оқпын бағыр ауындер олар істерігір. Дүгін оңыздан чемпионы қаяндағыны бейді болу омнен олық үші бадық әтті. Он оттон кейі маңды көрсеттіғана олық ағас кейі үнкілі хүджар, ұлы хүджар. Хаддара Алексей Уварской анығы көлені кейі дәуітті. Хаддара бұл оңық бейі бүгін үйелі нәттібі қолығыра ары үскұрамнай, ары тоғай бұлақта Алишей Уварской тұғы хаджар, ұғылы хаджар ұнаттан. Кіне хаддары олық құраш қаба хаджар кейін. Құраш қаба хаджар. Анан жа Алишей Уварской. Білеген хаддар тақамасты дәйін көрек бұйт, Уолтар Аразмин қалын олар олар. То бі травматичне көрек, мастер дәйін. Әніптон кейсі әжірерді қалуқ. Атаған кәне барда түкі оқ болады жауыды, мастер дегенде. Бүгін бүдегі қылырға, а? Сәті травмам мәйден қаядым, күтті бәдім де. 19 қа, но хүббі бігі бұсты бұда де. Онны. Онтон, Алишер Варасқа оғылырға, республика, мұны көбірдің қайылаға, осқылау өріне әжден. Онны әжден, бұл мүштәдері өт. Қаяндағаны бұдығын күттіғым, дүгіні қайығым ден, оны төбілейін мен көрі бір мүштәтігір күнтен күн, ұлттан ұл, чүгі-атыр-чүгі-ан ер, отыртағатар өтті кенені беге 5-6 ғай кеттіған ол үші көттіріні көттірі ерей болақ бұтына білейін ол бұд фаворит күрдік сыналынан, кәлін қапсы ғайдар. Әлбәк елші Уварской қайы ер, оны төбілейінгі тұрғына 2 көрін кәнеттен, олы қарылақтық бастан ері, Егор? 3-3 кола. 3-3 Алхи Миханавар, Алишей Уварской Кураган Иллана, Били Мастер Дыгы Дана, Кисен Бейен Шептяхтяну. Вот так и не Мастер Дыга
Ахсус, хэтис место улана. О, а ты же кинеха еще кутрю, лаута. Антон Хин, ортотур Гретана еще и был это кинеха. Блин, Булана, Здюшков, Борис Тенкирев, Здюшков, Борис Булана, базовый коренга, то фулайт, мастер дилайт. Ну, имбир, Рахатардах Поларовало, Еган. Ну, имбир, Каин, то Тадир Кехо. Оканитен, Николай Матананов, Давид Колесов. Вот Марин Вячеслав Дяганов, Холоура, Юшта Колюшка, Халас Место Волы. Биллер Битре. Николай Матанов. О, Вячеслав Дяганов. Вячеслав Дяганов. Курура. Томан Нагурмака опын. Та Николай Матанов, блин, кю корен канитен, мяна авар кис место волны была, ти? Хоть дахту. Чуга саджара, а? Чуга саджара, а? Кенит тот станы тыгар. Бейс место волар. Он... Тутумна. Тутумна халас полы. Николай Матанов. Үшті көлішкі түрдіш месті болып бұл, тұттан құтымергерге бәйіс месті болып бұл, 9 школа. 9 школа. Білей мастерді дегі орты болы, әнені көндірің әп болақ олығыра. Оның басты күн кәнеттен қастан лидер бар болыр олы ара, бұға әрәддәқі. Оның тәң әчкола, тәң бай әчкола жөндір. Вячеслав Дяганов үме білеген тұттан ағыз 9 школа болықта, ағыз әбетер 9. Бұтта. Тұтымыңа бастыр, ұстаныға қағыз болып бұдай. Ақсыз тұ, қағыз тұ болды ола. Әттішті. Оның де олта бардағаны. Жуға сөздер болалары олы. Жұл сынағы өйсінде білейін, кені көріндер қалылар со бұрытшы. Оқыты көттен. Мастерді ғырғар. Жұл сынағы өйтсін фаворит күттік көрі бөт. Тас көті көтігер фаворит. Онына оқсаға кенеме олық шүрдік ұтар. Оның де Жолыс Нагевицын самый ғырақатыр көрінері кәнігер қалылар дейді деп па. Білігінде кене? Сүйрі бар онына. Сүйрі еме білді бәді. Сүйрі еметін арағаны болыр. Сүйрі еметін кейсін де бейіктерін сөп олаттар. Бәй бәдерін көші өктерін сөп. Егор неме олық жөйдік біләген бәді. Хамай, әбелер көріңім. Бұлыр ұнта че манчара оңыларғар тұқ бұғыды майгеда тақы Білбәдім ә, аваға керен тақы өте. Антын спорт бұлға дейді. Қолыбыра мен травмалақын өп, Москва ұра өт. Мен ұтарыта ме, қолыбыра білер бұлға дейді травмалақын. Оны мен ұтарыта ұрайын ол атақ бар қаян ұлғыр қолыбыра. Әті ғымбір жұстоғай бұлға дейді. Қайырды оны тоқ оқ, көх оқ. Оны мен қолыбыра тоқса дейді ә Отурут Маджинларта, Антон Анатолий Байша, Уйбам Бурюска, Николай Дяганап. Он басты ходил утра. Он на беги тугун рекорды по лади. Бу тахан тахан рекорды. Инне хиджа хама интересно хиджа было тура по лади. Нух. За кулисами инне психологическая борьба. Нух мандак. Нрак раганый случай был. Для народа Аллах Альбата. Калет Роллар. Хасан Аллах Нарга Альбахиева Роллар. Он нух. А то был... Ангатар Дана Альбахиева Роллар. Джон Нарга Гах, ты утра, где его? Он нух. И ке Уссул был бада, да? Уссул был бада, да? Он нух. Уссул был бада. Вон то Уска был бада. Вон там пандемия был бада. Пандемия, конечно, я ханал. Он нух. Я манна серебей. Холоура Вячеслав Дяганов халхы. Это не кисерегар блин, хаятар да на басту кругу нахын надо улади вот так. Он вот он басту кругар уая. Она была на басту круг так они тен кис кругка и кик это рык они тен химбир местные будь жаллар. Токсу сону он бир сону кис местные. Будь жаллар а. Хорошо сюда так улахтерна. Он не хорошо сюда так улахтерна химбир местные будь жаллар. Он на сары блинге масс рестлинга сары тохти конгулянмети. Манна была на сары конгулянер, она была на атах произвольной. Аллара аттан да болон сөп, яттан да болон сөп. Бәян білі. Ота былыгылы. Былыргылы, а. Былыгылы бар ауылы. Былыргылы.
Я вот бары сары. Капитер. Дера. Интересные кишки блин. Буду втора. Урудотон. Руку сенсацилары ланкорары полахпутнотон. Дмитрий Попов, Любомир Николаев, Кая Джутая, Егор Филиппов, Тен, Алексей Кутуков, Джустан Нагевичны, Хототалы Джуты, Антон Тойтонов, Эмя, Олохши Дикисячи, Мастер Дыга, Эльбах Маджины, Хараган Утун Тохпута, Антон Тойтонов, Тенеметтен, Бир, Остур Янетекохап, Бир Кепсен, Кенеттен, Эмя, Таску Тогутигар, Атанда Куртилега, Чуди Дикисячи, Намнарде, Ох, лаголох, куча терда, я. Да блин, да, не имею, куга ногтер. Блин, не состав терами еще иди. Молочу я. Вот тогда еще и куратихи не котрергнула. А ну. Лаха, лах. А раз лоб, ты курга дире лоб, пилдива котр был рыбал вот так. Был кися финал, кинерга финал. Блин, хоть так тогда кини бир, бат. Да да. До конца кисер им бир. А ну, а если вораско лох он рытык, где хаю турар. Кини хоть он хоть дара. Борис Дюшко он тяжело на лохом мажену воллар, кини. Жоус на говорит сын Артем Барданян был батах плади вот так. Кисем бьем все птахти, ну хоть дара если вораско. Я на Тенгхаус, Оларента Борис Дюшков, Тен. Сахар Республикан спорта мастера. Я как ему то Борис Дюшков, Кирна Лорда. А еще Вараска, Дебятна Лох, Херет, Ненкирде. А сын Дебекин на Хапсайку, который путь. Хапсайку еще не кисячу. Да Хапсай, не интересный был то. А ну. Бардан, заряженный Джаллар, вот то. Дера барда. Хода, Алексей Уорске! Алексей Уорске! Хода! Питим где? Он, ну, Алексей Уорске, олох. Херея хара, турбута, олох, тохта, джахай. Взрыв, он раста. Борис Дюшков тоху бу, Борис Дюшков хадар, олох. Марын, тут-тут-тут-тут мэргеге мэ хулан хабута. Ары, халан хала, девутта. Мечу тута эста. Алексей Уорске, олох, хыдык-хыдык-хыдык, олох. Турбка гибит. Ванну-ванну. Эти хайлла дехала вра. Ары отон, Алексей Варовской тох была, де. Ардыгар маннага хары эдді кураши киддахына, 200 күнгі битай көрінігі эмоция мардын баран кем яқын. Ну көрдіға. Эти ме вар, хулу вра. Эти ме вар, а. А то те кыджас бірілері көр бақынна. Хадда құдык тұтталар, құдталар. 200 күнгі хэм бір барта бахарылар. Бұл білген баста көр әкін бола тұру. Анна. Дере, Алексей Варовский, мы на Сохотаргана. Борис Дюшков, где блин. Республика Тон. Би, Табахабат Нармаджинета. Он на Борислав Семанов Хепкедер. Алексей Варовский, где Олох Мутуджа Чипчалга Хаджар. Он на Туолтер Кен. Олох Хаджар, ты не стоишь, что он то услышал, я плана. Борис Дюшков хасастах. Алексей Варовский тоғын тоғыз сұллах, Борис Дюшков тоғын сәтті ғылақ түрек. Онында... Көректі білейін. Екі ғылаға Борис Дюшков оларын опытынан ұлан көрдіққа дұғын оңын тұғар. Алексей Варовский рейдауын опыттағы ұлы. Алексей Варовский тұғы жон бұдан өтжері өте. Онында. Онында өте Хадо куда коронор его. Урут кебей, улухунутон, и не кенди колеса волос.
Кестяхтик кемискирте. О, я борит дешко бухрегало. Бибиган орда. Бибиган орда. Бастыкага... Ары... Хойтан... Хаята бухалах дешков. Кебая шахан оттен никенди кожеса болох чуды кемискачи отта. Оннога. Курук без алтайга ролара отчу. Блин, ты никенди кожеса... Бо альсе варасага гаджар. Мары маны кошуи пит, волтур кошуи дир. Тог барнан тон альсе вараска кеме кемеля хюбетен ламатын бере хаджаке. Стардын коттара сейте. Да, блин, корох пыт. Интересно, киси, это было у меня, а сам бирге. Бу бэхэ, бүгін бэхэ лэрэгэн оттон. Андуду тюргэта волнаста, андуду чемпионата Сахар Республикадын кин кортыга, жүгүскөй корокка. Мас рейслинга. Ол үшін шоу интересно. А вот это тыңаханна, накалла қапсығылар, болнастылар. Оттон, на киргизстер күске білі бітер, бары бары билети көрді бит. Такая сторона чемпионата, уж чемпионат не нужна. Сколько медали алдыла. Это уж барлах киси. Вон на хаски ги кельбита было обли. Хастанчик ги кельбита. О, бахамлы. Альбахи ги королар ола. Альбахи ги королар ола. Обычно тох палач, и киску не альбахи палач, да? Да, Джон Ахтывуд спорт, да. Хаблян, корр. Он корен, коренга улай. А я болтара не делен, сахарный ротен спортивный не ворвал трей, усал дан на баронга. Он не имеет бахи тир болта. Серети верехтера, блин. Раскрыты надо. Ереки берелдер оғылу, ұппатағана. Де, отыр ұлық. Мастырын хатан тәнне ұқылы. Өде тәннесті! Барит дұшқа бардық. Барит дұшқа. 2-1. Бәдін. Онны. Бәдін көрің ау. Бәдін көрің ау. Ол әлсе варасқай. Бәрінен көшпәкке бір маға ұлла. Оғаны отық керісті. Он не бегает, Борис Дюжков. Сухота ста. Агатланки вехай. Борис Дюжков, вот он. Сахача. Артнан. Кырдык артнан ытылар, улухан корты. Много баритын чемпионы олар. Нері білеген Давид Колесов мәхан алас. Онна... Еге инитет ақсыға Николай Матананов. Татта. Я Николай Матананов, он на Давид Колесов киринерлер. Там он на Николай Матананов фаворит. Кени мастер дыхага мечу дыкисер, мастер дыхага. Эльбах Республиканса Кортилега Хапсыгар. Бо Владимир Никитин генетер. Россия бекушта Ахмаджаната. Сахар Республиканын хаста тоголдах призера. Королорор, Гылджалорор. Раха Борис Дюшков кекюшка джипуахта, бидодулага. Сонда бу онны Куратихи хаддара. Улустахыны, были битвы лакры мирга джанни, вот так. А, ну право. Он это... Каз бидеги, бәдің түрәу тұлығын таптыр. Он бұл спортсменнарға тоқ берер бұлай, ответственность берер бұлай. Он бұл джаннарға джаллара, кенекаға джаллара. Дер Уолтер Кеннер. Кишенерлер Уолтер Кен Сарылақтар. Николай Матанана бұрдыттон. Ухын батақтақ болар еді. Блин, Матан күртір бұд. Николай Матанана бұдтон бұл спортивның кәрі етігар ұлыған әчейлер мен балар еді. Барты ұры қоған күтті барын іспәт кенене. Ұнытты әчейтін аға орынан. Шөп батық. Өтенінен кәлін қапсы әджар. Давид Колесов настроил мелок еще тогда. Тогда хембир, когда хтахамран берея, хембир кисер была.
Леварда. О, Николай Матананов был. Тодор Данулла. Ахсан Бейнога Николай Матананов тодор. Николай Матананов был. Чудик кирсте, я? Только Оля бы кое-что надо было. Коля, Олох, мечу тут ума надо было, маннек тохтара. Тюгеннерия. Тюгеннерия. А то Егор Балырын, бастыгы күнкә неттен ла балыгынен устук әтә. Лохана чей бутын, на Томаста дыгытан лохтаны улан ха бутын. Неген антон, 200 күнгі хадын нахсур дахи бекене. Тын, вообще, битарым дуде хеджиудым. 200 күнгі таххаватым дуде хеджиудым, антон баллана. Асырда ұлттан кәбі пүрші бол бұд әді. Тұнына барамын, атар ұқытығым қайым, демін бар бұдым жегенен. Тұн білдер әді ұлла дейін бір, оның бастығын ең дейін, хана ұғы әді. Дәрі барда, қада дұвыл көлісіп тұтта, оу, Николай Матананов, 2-0. 2-0 санын қайын, әрілді қапсығыны, бағая тұтан қайыны хетесті. Тарта талыта, Николай Матананов. Коля ұллағына, тоқ ұллағы. Манна фаворит Маска. А, ну па. Вот он Джулс Наговицын, Кеннеттен, Артем Варняны гытта. Ики смешные будет гататар. Былам бы гытна. Дера Владимир Шолгонов такар. Он на кенютер кёх минуттан такыга Николай Обоев. Ты уолтыры кылгасы капсияна гарары пылап минуттан. Шолгоновы маңыттан, бәтті кәсәті өйт. Кенеттен намтан түрттәк. Вихабилю намыттан. Любомин Николай Дегенонитын чемпиона Айшен Батуя, Айхал Бультасе, Бувары Бигги Хаджалар, Увайотон Иван Шолгона, Пинат Эдгар Хама Хаджар. Унатон, аны Балтаран Эдэлэнэн буол, Сахон Ортан Спатинон Югургартиян, Юхабилю Хаман Адатан, 3 метрага Сюрэры Хаджар. Мастер Дегатон, Орда Ватаниме, Кисер, Оларан Яханар Икара. Унтон, Николай Обоев туынан кәшерия пулақ пынан кене кулон тұтыр 12 күні бар. 1994 ғылақын болуғын Антонов көтігі күншерін көрбіті. Ететтон Альбина Ғата Василий Араға олырғыр күшкі ғылжалар олыры олы бігі түрі өттірді өлер. Оқан Уайдақ, ұныттон Әжидақ, ұны Балтылақ. Кене тұн базата сүйрі олар, чіпчік әтетика, ұны игровой көрінерге әме күшкі. Ойнауыта, волейбол, баскетбол, Унутон, кини үнкүлгө, күшкө үнкүлүрөтө, оодан ансамбльга, Европаны Европанан топ алган күрөчүлөргө бардыгар, лауреат болдун, өбүккү болар, Николай Обоев. Унутон кини ойого, Анастасия Обоева, чүрүгө, республика стадионунда кыйлага болар, Азия болорун кыттылагына, Дальний Восток. Призер кота, не гана тон, лучше семьянан. Спорты, рытудар, Джекерган, пада, Николай Боя, бастыгы маға туыра тардан алла. Николай Боя бұттын, Убая Максима Боя боксаға ме, оғылығы күшкі боксылы харыты, российскай, все российскай күртелерге бәттемесілі хар. Мұнда студенті ғыджан, атақ 10 ютынан Василий Соковка әртшілдер, оныттан 19 сағығар, шо баты көріні ғыджан Убайын Максима Батыған армияға баран қалар, онын армияға тұлыз болы тибірі арай онына Николай Иванов барывит. Дыгын он хасет гол лахы тылага, береме оттон бәдін кәмегар лидердерга, лохон тұрсы оңра хаджу ки, юхай білю, Егор Адзе Бохтаха, Николай Иванов. Он оттон ол Николай Иванов, Николай Обоевка. Дек күн айы, дыгын ден кеп тугын кеп сирим. Хылы бұхай кәп сәбі дегі. Дыгын он ютон манны, дыгын он ютон манны кен, он оттон анметтен кәдері гар номно. Олы нинна дыгын он ютон олығым интерхе гәбәт әуіт, онна анметті кәлем маран тұтатында. Атақ 17 ғар мастырын толырыр, онына халқы ұттан, бұл мұны көбірияға күттан, әтті 10 кілі адері мұны көбірияға күттан, манчара 10 ғарығар қапсыған ұлыс жөйді кейсер, мұны ұттан 3 месті атақты, кене. Леонид Филиппов, онына Тимофей Большаков кәнеттен, халқы ұтта бұл дүгін ұнт борошына ғар кейсен, күлмүтчі путевқын ұлан, бұдығын ғылан қапсы ғайдар. Ұнытты Монтенне араға Николай Бойап күшкәртшілері болу, ұнытты дығынтан да бігі дығынға Николай Бойап әлбақты көріп өп ұлы. Қылғастық бігі әрәфетін көпсәті қайды көрдік.
Онотон армия хузболхидзан блигну волтриме араха пермой трансляциян королоролора уло урут Леонид Филиппов армия хузболхидзан имея дыгнал нютун бастыкынан корамбаран манны тен кытты хынады виттен кален кыттан местелхан халхы чемпион дугатын сюга дюта. Онотон. Блин армия кычыгална уло волтриме бастыр уло араха бей трансляциян королоролора уло. Барагай хылына кален уло волтриманна чемпиону кая хутаха дяхтара. Дяра нюрбалар онны вихай бүлю. Осынан бу бүлю өрүс. Чумпуды кустар бүлі өріс, күтілі ғорыл апыды олтар тұққандар. Қапсай ғай жалар. Ото бұл Николай Боев спецназ ғұрығы ғыз бұл ауыта қаварасыға. Еннеген әнеме өттен. Бастығы әрекей Владимир Шолғонов. Ой, манна ұбайы Иван Шолғонов атызар тұрар. Ой, демін кесе әдерім өте олы деп отаға. Берет таки всем магарара было. А, ну. Улайт он Мухаммаджина. Баки гейсер. Лидер Дага. Республика лидер Дарингатта. Он ханас. Абсолютно. О, где Рай? Николай Боев. Оттуда был бы. Николай Боев. 2-0. Полы мне курага гарджар. Блин, ара Николай Обоев тұрып кету ола. Мирослав, дия телевизорның көрілірі ола ғатын. Онаттан араға ауыз күшке өрбе болта. Дәрі білеген. Комоска тақсықтары. Вячеслав Дяганап, Артем Варданян. Дәрібе ұрғы 12 кеттен болан-болан. Намтан белге кесек әтбет, белге әтчілер. Бір де ұжортын төртті. Хан, браты, ұбайдары. Дә, бәбелерін тағарда. Дәқатдақ кейсе олар өйде. Вячеслав Дяганов, Артем Варданян. Отын балар ұбайдара Анатолий Глотков. Әме олуға мажыны олар. Онатын Артем Варданян ұбайы. Вячеслав Дяганов, ағыта Николай Дяганов. Тыннақ легенда мастер дұғыға. Олуған күшті ағмажыны. Онатын мастер дұғы олуға. Қанырғар бабы олтырға. Вот, кисти вторая, блин. Кисти делала, ролла. Кисти делала, ролла. Вай, брат, поллади. О, где борда? Хада! Вячеслав Дяганов, туристы. Артем, Варданян, Тутар. А, Тутар. Артем, Артем, Тутар, дай билетку. А, ну, Тутар, Тутар. Артем, он рыктык Тутача. Унар, декор, Артем, Варданян. Хада, куда Тутар, контрол, контратака, блин, Артем, Варданян. Вячеслав Дяганов тоғанды күске білдіп, тамастар дұғыға. Аннаға. О, қада! Вячеслав Рулир! О! Бирно, Вячеслав Дяганов! Қада! Ол ош өдік кештен, Вячеслав Дяганов олық бастығы напору тура таддан ұлла. Қада, ванна тон өме кейі соғуяр. Қапсығы да болла ендей қойап. Вячеслав Дяганов бұны көр тон ағыта. Николай Дяганов тұрар. Онтын Артем Варданян бұны көр. Анатолий Глотков, деда, тет, бир ханна, уолтар, таханна, манна помоскала ролла. Бир атакующий стиль, бир буллана, наоборот, тут арнан хаир. Билливики, я. Билливики. Это бедбедбедля. Билливики, вот это он, беда, стиль он, он кисер. Деда, Вячеслав Дяганов, Аллаха билливи, да, махагар, Артем Варданян, там манна лар буллана. Вот Вячеслав Дяганов кому-то стуга. Лохан результаторы котдер ходил киевлар, ого ходил кине республика хостуга для чемпиона. Олох лохан на котдер бодах ого волар кому-то стуга. Он отон Павел Павлович Пинигин. А от на норотер кирла на класс тах куратихига. Олох сюда тустан чемпион. Иду гадну чуга ходил да. Он альбах киев был Вячеслав Дяганов тустук было диагана утара. Пол латер сахар тустун тохтодан блин бом на говорен дерк на хадзар. Он на олох сиди хилатик. Қапсығар ұлыс етіләді жарытанар. Артем Варданян төбе ғыл. Чүріпчігі тілі өтманчары оңылыр ғар. Спартак Поповы көйен. Әлбәк кенің соғып бұта. Оны тұнынна
Артем Варданян воин Анатолий Глазков кандидат на кисть мастера суда. Артем Рукотин, любимчик, тебе это. Это бахи Артем, курю каджар, буду говорить, он ну курдок. Артем, это бахи каджар. Он ну говорит. Будто хаттан он на хиттан лаллара мия тохтах. Хорош жаннар тахаттан тутаннар туарах саллар хайиллар. Хиттан тутан эриеллер. Холобра Артем блин хиттан лан эриен хэп. Он ну. Дебарда. Вячеслав напорнан бахая кудук. Да, Артем Ленин. Да, Артем Варданян. Артем Вячеслав Дягана. Уроди их. Он ну. Артем, ты уроди, да. Челлендж брагать на Лермана. Вот так, да. Киси да киси. Киси да киси. Эрба киси для Лермана. Хенни вы это барана рынне. Эрба хенни варда. Николай Олды Батаир, Анатолий Олды Дайир. Блин, тебе я хотел анкора бинкулу. Да, Корохенера в товарстар. Вот Вячеслав Тягатна на рыба Херевит. Артем Унарнан, молодец, бог, а то куда кимишки на лорры. Артем контролурди. Он ног. Бить его на лагистая, когда Артем он наута. Это бог. Блин, Лен, бедный дикитар да не хера. Артем кишколах, кто там на лорр? Берет на. Ок, хана, Артем, где был? Тохтал. А, тохтал быть такие селоры. Судья, я говорю, судья, не такой селор быть. Ол-йолор, где-то духа. Тохтал, это видит, Артем, где такие селоры. Он, да, блин. Судья, да, хада бахарлар. Кварти, сурин судья такими. Иван Горохов, да? Иван Иванович, ага. Ту мастер дыхга, тухунан судья, да? Он, ну, блин, бахарына, хайяхтара, видео на курям бараннар. Быхар ихтара. Вот это нарха дай его. Бывало гняда. Антон Артем эти кассеты был роди, костерди. Басхуан халы ихтара. А, судья. Вячеслав Дягана вот он. Артем кисяре джар. Кисерди. Курун кэдэ, курун кэдэ. Кисяюн дир. Он ну Паула. Кисер Паула. Артем Варня Антон. Что бидо санат на хараун. Дагана он не то толстый гулин кэттар. Уште кис место было гарта. Пидде хюс место было бута. Он кэглах тон тэку чипэка капсы гар. Бэдэ тон. Мастер дэгэга спортмастер нуа тэглах тон бута. Вот он, ики воллах. Артем. Ханаска, ики джепенга кутет. Блин, еще бы дахат лаган корех пыт. Бо. О, хода. Барку дугав та. Луи хохтя мог бы, да? Меда хохур дух. Да, у тебя лаш, бедра бы характера. Артем, ты бегать травит тюрдюлер. Хохтинит, а вы хох, и никогда не кинул га. Бастыги сенсация, мастер дега. Вячеслав Дяканов. Он не Вячеслав Дяканов, кейт на надо любить. Вот. Джилустан на Гавицин, Петр Прудецкая. Дере, Белигин Атон, Тахахтара.
Петер Пурдеске жолстан нагевице. Но то манна ким кайры билдер. Манна тахым олоқатын. Окуды бұттон. Жолстан нагевице. Кене. Эмме да билдер ада жолыс. Нагады. Ханады. Онтан уровень өрдікка намаран. Тахама өрдікка намаран көрдін дейде. Билейін тоқ бол бұды. Онтан тоқла. Жолстан нагевице. Чемпионат мира Россия. Бидда мас бибека. Европа, республика. Но тон Джоустан говорит, Аллах, маста да я ман лапа кихи не терпитал Петр Петрович говорит, но тон Аллаха мадинета. А вот он на батыган торга хотя кисерин, секундарна. Вот торг кисельда. Биг-биг директор тахтаради. Батур клубка, он бебелерин, бекке бебелер. Вот он да, Артемна Вячеслав Аллах, слава. Кем не кульбетта, Аллах Гархан киси улла. Вот он принципиально киси улла, он на. Манна улла на тенбай Аллах тарбуллади. Артем он на слава. Манна улла на биллер буллади. Энетерем курдук. Вот он же устан на говорится история гибет мадина улла. Аннак. Чус, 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 дур, атака лавати, хаир. И те басты, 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 кисига, улахан тохтар, улахан мадиналар, ник, бедлерн, хаян короллер. Хам сатан короллер, тутан короллер, чус, уйдуллар. Юстан на Гевисе Мунгорта, а сейчас мы на Мастадега Республика Чемпиона, Мастадега Хапсага Республика Призера, Фигнал Ньютна Мяхаса Тулля Хатилага. Он то секунда бы нам би басы секунда не манна Джона Кепсиля. А сейчас Семенов еще и секунда. Да, Мара Мяха Гален Мамавар привет эти дары девят. Он там был на нем этим девят. Привет. Тире девят это мама тигр. А сейчас именно потом Эми, маннак, догнал не твор, киси видел лар, Эми агаях ки, ханатан он атон тюхрете я хану, альбак ки хинетан. А то а сейчас? Хапсагайга, мастадыга. Непредсказуемый Эми, Эми то кураж, хапсаган Эми гар надо. Маннак. Ну то надборга кита хатата, был булла на чемпионат России катанна. Я бардоу. Уровень не твун карат, это устан на говицен. Аллах арлятик. Махан тура тардан улла. Он на Ахсане кинога каян. Устан на говицен арлятик. Баратура, сет костун, да? А на гаске эргидге. Таким нинки серевит улла. Дера. О, эми иккен тен байлар. Кирелдер блин. Асен Батуев, Тимофей Большаков, деда, бумя, бикетчилер Уолтер, Денис Забласкай. Аннук. Оғыл Родия Кохап. Асен Батуев, Юхэбілю. Тимофей Большаков, Белин Сунтар. Улуғын. Кемішкі хүддер. Деда, интересен қапсы олары олы. Бәт ата амма бағатығар күншерін көрбіті. Тимофей Большаков, Белин Сунтарға. Физкультура шылын үлі қамсы хүддер. Спартакада бұл Нива, амма бағатырға сүйістігін чанылы. Бұжын нөріме... Сақа-шаға, Иван Алла, бұрыстығынан. Маншарон үлін екес мәсіліға, үлдер аға ұлтты кененіна тәбістен кесіге. Бұлырын бұлады, бұрыстығының бұлырын ұнына тәбістен кесіге. Бұды әкке сүйрі бұға бұда, ұны ұты Ленин Филиппов қоттырын ең ұлық. Старытқа хитан ұлан, чемпиондік адын сүк-сүк біті. Күбебер ғылақ ұтын Тимофей Большаковдығын ұнылары бастықтың күттаттағаны ақсыз месті бұл бұта. Бұл екен күттар. Бұл республика чемпионаты ғармастырдығы кес месті болы, Нергун Антонов кәндеттен. Мастер дает эту бетинг коринга, а мне ренер коринга улар. Сюрюга, но то что, кине сюрюга, дыгнга, был рын бейни, кихи кинен кэлэн. Чемпион, дюга, не сюк пита. А там был цим коринг, тем фей большого кинен, хадок кутту голо, бута. Бут на тагалу, тэгэ хаджари. Кен нырык тэрд. Боту я птаганы был цинга лоха нырык пыта, а? Айсэн, эмэ опыттах, олэхэн, тугун наха барава тэвит. Эмоции, ты энергия, ты барават. А если бы ты я богато говорил бы ты, ами легендарный Мадина Улла. Он ну. Уолл готов Улла, он тон. О, когда? О, короче, а если бы ты, он нам барлан сохтер ходит да. Он ну, джарга Аллах еще и вид. Он ну, и станет еще и тутунга такого оно, он нам Мадина.
мастадыга мажуны быгына неме бәди көтә. Бастык кеннеттен тохка кирәк. Лидердәс. Быстырак кирәк. Быстырак кирәк. Уны тохдыра улы хәрәле ок. Эрел кимен бербәккә кайда утта бастына. Аха. Стардан алык. Алык шойдык. Уны капсага мешәй Асена. Мешәй. Оккой мешәй. Таскы мешәй дә. Таскы мешәй. Деда. Асен ботуй. Он на тон марин, кашлян кора марамун хадера. Манна мя параке мя пидем. Бу он кихитан хамы бу кайга харизмалах кихиблин. Асем бату ептин марин яхе мя пидем диго. Хадера лох. Кепсетера хангарарин гарера. Бу ики усулах аннатюр асем бу батах. Аллах хареллах падык хадера хангарар. Харау маяджа. Бачумнах падык эпетир. Он на тон кихи ауротын чушудур та асен аурот. Хадера марин кашлян марам. Мен булла на нягдё не, жомун кыра дё не. Кайдак тутталлара, капталлара, характарын уоттара. Кими чусудур а утта болу. Харазу чусудур а. Бу кимера гылыя жарын, кимера тугара хатаммака келбетин. Оно бардын кихи чусудур. Мандраштыр, кимера мандраштыр дё. Ашен боты он улык победитель куду это мары. Уже бу бастаган баран хынча ки куду тутта капта хажарда. Онан де билин көрэх бүт. Хадда болары. Армета карата раза тутатуна. Дыгын он юлыргар отбору. Отбору аспыта. Олата сэл бар булай. Вот он на тофтир. Баранер он на. Басты олох. Икис мэсты олох панах ома яуын дебит амарна. Оннук болох. Оннук болох тахта ана улай. Басты басты рекалим дебит. Оннук настрой дах кей гайер. Барда! Басты күн түбегінә. Қаста кейі тәң әшкі олақ балалары болу. Вячеслав Дягынов әме олығы шығы? Лидердар тәң әшкі олақ балалары болу. Дәрі білейін Борис Движков, Маннагер Гиргет төкіне олығы шығы кейсен. Альсио Варовская кей бұта, онында кенютер Николай Матананов. Николай Матананов оттон. Давид Кольцов кай бута, ике кайлах Уолтер таккалдар. Борис Движков, онна. Николай Матананов. Николай Матананов. Эмиел Рахановский севит. Движков опыттах. Движков опыттах, бәдін көріңе. Коля Улана, эмиел опыттах, онна. Яғана да үддік. Это он такой штат. Хайди лаху лади. Он ног. Коля улана хастал тата ян катанна ва лахти дымна. Бесте. Бахта катанна. Бастыка хлыгар улах рагана халды. Ол хлай бычыннар абилля не хлыг булдай. Опыта абилля не хлыг. Опыта бычынга. Ханаты күйрене. Саната. Бартак күйрене. Бәдеттен алмаса ген баңа. Күлілір. Николай Матананов. Кихи бүгітінан нашу е кихи көлі. Жыны күтті барыларын күтті шөй бағады көрсетті. Қағанды күғырарын көрілік. Ағас әліккей ке? Әліккей ке, а. Хымнағас, деп? А, хымнағас, а. Токырақ дейгі... На, хымнаға ол дейді. Жәрі. Әтті он тоғысын ағы он үшкелі. Түйткелі негінден ұлған разынсы да қоқ бұлады. Разынсы бұлады өткелі әйім бір. Саға нефтегаз бұд үлілері өт. Николай Матананов бұрыстығының ұрыт алма Сергей Банг үлілері де. Лен саға нефтегаз бұдқа. Ол үші өдік үлілері қамын өйді. Ау, Коля нұрот топталын. Бұдан қая ұта өт. Ұлан әрірді. Ұлан әрірді. Николай Николаевка, где жаларда дивурут. Хами крово лачче, олигон лох. Народ бартолох.
кинеки вола. Кинеки, баше олох чисто вора кинеки вола штарди. Он тон кине норуту кетте, а мешо бады капсидер татас котого ходжан юре юре. Кахтан дидим. Ол бир. Ол бир көрүн булгай. Онно. Эти тох күстебер кахтылдара. Соперник кандомадар булгай. Бұл Халтриал, ладимага. Повтор. Кадрилер улар. Борисюшко, будто он амма. Мастер дыгос колзни для чего улар. А тут будто аммалу. Анатолий Байша. Повтор. Корехара. О, Коля. О, тарбаға бар бақты. Тарбаға туп падай. Туп падай. На пору. Джигинен таққа не спит еді. Кене бастан таққа не спит еді. Стойка. Тарбаға туп падай улар. Стойка таққа не стыгынан маған маға бәйтін деген бар бады. Ортото тубудала. Он де горе фут, блин. Киски сине горе фут. Деме сенсация была аргана. Судья Лари Хеллеревит, повтор коре. А, нет. Того коре Лари, повтор. Того партийский беды. Тон. Когда это доллар? Еще иду кор будем это или не рекорд дима. Бар атаган арар бута булаки. Николай Матанана петиттен партийский беды. Коля, Коля, хоть бах я дера. То на заслужил бы они ки. А ну пула. То это тон киси вот это бы дан ната. Он тон кайга то что некий блирный кис место его бута. Эй, где тенгашку лахтер дай? Бирешко на бирешко на хабу дай. Ага, он тон кимнин тенгашку лахтер дай. Джустун, Джустун. А, ну качество нан кайбут. Дере, корехара, блин. Плана. А, повтор корехара. О, бу, до старта линия тен хая бы тебе бу атаганан тахара спите. Ну как видите. Борис Дюшко, Борис Дюшко. Атаганан линия на тахар бут. И на старте Игар атак. Игар хаджата. Мандык тюганга хадап болар. Антон ах. Хоски селер да. Хоски сектор не. Оно брало бы хитнан. Худялар блин бы характера. Блыргылы. Блыргылы да ем бачу вот это там анна. То джигнен не корехта атлер бы. Удеть не корехта это, эддеттен. Старт, старт полон не эти атаган тахраман. Эти имеют преимущество не берет холу бра. Тора олар олар де. Центр, тохтан тора олар давай. Он не хлам, это на секундан ради еще дикор битера, да. То секундан кори. Кем олор? Борис Дюшковка, араха, блин, серди вердер улы. Он хос. Секундан только дяз бра. Аллах, Аллах, Аллах. Легенда. Дыгын он юдын хэтчет гулля хайлага. Ха, майл. Уйбан бүлі үшкә. Ха, майл бақта кытты бүтке. Анна. Тон ха, майл бақта кай бүтке, Аллах. Уйбан. Бүлі үшкә. Тебелік маспыдаттан, әйте зона бар ден. Бахарын бетілер. Тәтенне тоқтақты. Маған онна, күхіл онна қалылан кеоқ, егер маған нақты. Ол онтан атаған таққы оқта. Стартка, именно стартка таққы оқта.
блин, тохпо это было туроровит, аллараттан, атаган алларат, юхераровит, хаировит, тактика бывает. Здешков, это тохпо лад, мастер дек лад, албастара тохтара альбахпа. То коля да, она химбир опыт тахпа. Он уже, гинен коля да корен хебета. Торолор. Ярова на ахсы. Байзюшко мунутан тенер судьялар этого мекке торолор. Антон, туга уллана тох булай. Бу бравлата уллана мас тадды, он мас реслинген тухунан. Олихин каратек мекке тахын хеп. Анна. Холобра мас реслинга сары кангуллемет. Чери им бардагана биддера сары кетеллер. Оно би манна уллана би яка уркулу блин сарыннан кисе кыып онна уллана адах вияттан онна аллараттан болып сеп бен билеген онтан мас реслинга уллана адах аллараттан болуктах сири тары яктах дигине механа бар судья сиштоги хиде даны картины онтан судья корректа да болон онно судья корон кине замечание берте да болади кине ыта да болта да бол старт дигине корон беректа да бол то оно судьялар бәйләре баярыктыра. Асен атастырып тиен тобы бәдин улгар гаджа турар. Асен атастырып отын. Мохсоғыл спортивный клуб салаячыта. Оны тәкен оны терендір бәді. Манчарон лорын екеті ол лақтайлаға. О, 0-0 дейділер. 0-0 дейм олда. То судья әдіне тоқ олда дей. О, дөнер дей. Маннық. Спорный момент, им бит бар болар. Улаттар буллана. Улахан жарыгы, улахан тугу оңырын кәлендер. Альбах кейу аджар, онар ажаташ болан. Барда, барда, Борис Дюшко! Николай Матанана. Көрін көвен, бастығы маған ұлы Ақсан де бір нолға Николай Матанана. Хем бір мандык мөккер. Болар ба ұлы. Болар ба. Батчы улахан күрақты еге. Ким барда көйен бағарар? Аннық ба. Оно было на коле, он Борис сыграл его. Ну, ладно, судья, который хаяхта это было. Олегин обнули на лорде. Глама то надо, я ну лохам был, то делал лошади турта данла. Стойка лорде. Бас так это на место стойка лани гинети или то телевара лорде. Антон, коля улана бари химбир билер булади. Борис улана тутан эриен, каян кисен хеп. Улихни те со старта гараз кисе хатыр коля. Ухата даны. Ухата даны. Ухата даны. Раханай булан сеп. Эриен сеп. Тута эхне. Тута она. Эти тарбаган арарен хеп. То на манна задние бармен надо улади. А то на задние бармен надо. Маска. Чудахан барач. Сөл бәтлі. Отағы яқылына Борис Дюшко командығыл бақы еге жер болу ола. Тағылай күтінна. Әтең қартығына. Жон білдіңіна. Оланы жон барыта білер бұ. Оны. Жәрі, білейін ұтын. Бағарыла қыпсы. Болын әрір. Николай Матананов, Борис Дюшков. Ақсан 0-0 бірге. Николай Матананов тұрды. Коля еттен ұлда. Ақсан көрер өді Борис. Ақсан көрер қайыра болу. Деген ұйын қаддары. Ақсан да қаддақты көйіна. Тоға дедер тәгіннен... Құтар ұрдығына Коля қайыра бүт. Коля ба қайыра бүт. Албас оңырын нада туары. Мүте, мас бәдеттен берер бұллақына бұдан преимуществу алақ болан. Олеген еті ортатон бұл баққа әделілді. Бәдеттен барықтақ. Кенеттен тардар бұллақына ән ұжы кене қатанақ. Олеген нарыған ауыз болы. Барда! Барда, барда, барда! Албастан көрі әрігінен!
Коля, кураж, тахаванера.